Txawm nyob muaj ib hnub Faj Tim mus ua neeb kev deb los txog rau tom ib ntog kev tsaus ntuj lawm. Faj Tim los mus txog ntua rau ntawm lub nyuam zeeg tiaj ntawd kuj yog hais tias kuj zoo pw zoo so thiab. Yog coob ces sawv daws los mus so nyob rau ntawm lub nyuam zeeg tiaj ntawd tau kawg. Tab sis Faj Tim ib leeg xwb ces nws kuj xav hais tias ntawm no cuab cuab thav li thiab, ib leeg thiab xwb ces nrhiav ib qho chaw kom ntsais zog los mus nkaum thiab los mus pw es thiaj li tsis muaj lwm yam los mus phov yus, yus thiaj li zoo pw no. Faj Tim thiaj li txawm xam zoj rau pem ntej zog txawm ua ib lub nyuag tsag siab tsawv, yog ib lub nyuag tsag zeb no na. Ces Faj Tim thiaj li nce hlo mus pw nyob rau saum lub tsag zeb saud. Mas hmo ntawd Faj Tim yeej tsis noj mov li, vim thaum nws los ntawd ces nws twb muab me ntsis noj thaum uas 3 moos ntawd lawm, ces kuj yog hais tias noj me ntsis mov tuav plab tshaib tau lawm thiab, ces kuj tsis tshua tshaib plab luaj twg lawm no los mas. Ces Faj Tim los txog rau ntawd ces Faj Tim txawm cia li tsis noj mov, ces nws txawm nce mus pw rau ntawm lub me nyuam tsag tsua uas siab tsawv tej zaum yuav txij nkaus li uas qab nthab lossis txij nkaus li tsu tsev ntawd saud lawm thiab no ntag. Faj Tim nce mus txog saud ces nyob rau theem lub pob zeb sab saud kuj do do thiab xwb zoo pw kawg li. Ces Faj Tim nce mus txog saud nws txawm sab sab thiab ces nws txawm muab lub nab neeb thiab rab ntaj txo cia rau ntawm ib sab, ces nws txawm cia li pw nyob rau saum lub pob zeb uas yog saum lub tsag tsua qis qis saud lawm. Yog li tib pliag zoj li ntawd xwb tej zaum twb lig tsawv npaim thaj tsam li 9 moos lawm no na. Ua cas Faj Tim txawm hnov zoo li muaj tib neeg sib tham tuaj ze rau ntawd lawm thiab. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm tig hlo ua ntsais no ua ciav txawm pom muaj plaub tug kwv tij no na. Mas tsis paub hais tias cov Hmoob ntawd yog tuaj qhov twg tuaj li, lawv tuaj lub zos sab puag nraud tuaj no ntag. Lawv plaub leeg txawm sib sib tham tuaj txog ntua rau ntawd. Ces lawv txawm sib tham hais tias, Ub, tsaus ntuj lawm thiab, qhov chaw ntawm no los kuj yog ib qhov chaw uas zoo so lawm thiab ces hmo no ces peb so rau ntawm no tso lauj, tag kis peb mam li mus txuas ntxiv. Muaj ib tug txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas, qhov chaw ntawm no los kuj zoo lawm thiab ces peb so rau ntawm no tso, tshaib plab lawm, nrhiav mov los rau peb noj. Faj Tim ntsia pom plaub tug Hmoob no mas ib leeg yeej tuav rawv ib rab ntaj rau ntawm tes no na, thiab saib mus xwb ces yeej paub hais tias plaub tug Hmoob no mas ntxim li yuav yog cov neeg txawj txuj lawm thiab yeej tsis lam yuav yog neeg dog dig li. Tsis paub hais tias ua li cov Hmoob no tuaj mus dab tsi los ho tuaj txog rau ntawm no. Faj Tim twb ib txwm kev keev ncig teb ncig chaw rau sab teb chaws ntawd, yeej tsis tau ntsib thiab tsis tau pom cov neeg txawv txawv zoo li ntawd los dua li. Ces lawv txawm los mus so zaum pes zaws, lawv rauv tsuag tsuag taug kiag ib cub taws no na. Lawv thiaj li txawm los mus zaum vij vog sib tham ncig lub ntug cub ntawd. Tib pliag zoj li ntawd xwb Faj Tim mam li ua tib zoo ntsia tuaj mus no, ua cas plaub tug kwv tij ntawd twb tsis yog tib neeg tab sis yog plaub tug tsov dawb no na, cov tsov dawb tsov txho loj loj ntawd ntag, los mus zaum ncig yees ntawm lub ntug cub sib tham nrov mloog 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 xwb. Lub sij hawm ntawd Faj Tim nyob twj ywm rau saud tos thiab mloog seb lawv yuav ua dab tsi txuas ntxiv. Lawv tsis tau thab Faj Tim ces Faj Tim los kuj yuav tsis thab lawv thiab. Nyias muaj nyias kab nyias muaj nyias kev ces nyias mus nyias xwb. Yog li no Faj Tim txawm pw twj ywm nyob rau saud mloog seb ib pliag no lawv yuav sib tham txog dab tsi xwb no na. Nyob li plaub tug tsov dawb ntawd ces kuj txawm yog yawg Huab Dawb lawv plaub kwv tij xwb. Ua ntej thaum lawv tuaj ces lawv kuj yog hais tias tuaj dhau ntawm yawg Xaiv Tsu lawv lub zos. Thaum yawg Xaiv Tsu pom hais tias muaj plaub tug Hmoob txawv txawv tuaj mus dhau ntawm lawv lub zos lawm, ntxim li plaub tug Hmoob no yuav yog plaub tug neeg ua lag ua luam thiab lawv yuav muaj nyiaj ntau. Thaum lawv mus dhau plaws ntawm yawg Xaiv Tsu lawv lub zos, ces yawg Xaiv Tsu thiaj li khiav tiaj liag tuaj txog ntua rau puag nram nws tus npawg Co lub tsev no. Tab sis mas hnub ntawd ces nws tus npawg Co ho mus rau puag tom teb lawm thiab nws kuj tsis nyob tsev. Yog li no yawg Xaiv Tsu thiaj li kub siab lug xav zoj hais tias, Kav liam puas chawj, txawm kuv tus npawg Co tsis nyob tsev lawm los tam sim no kuv twb txawj kuv tus npawg Co cov khawv koob tag lawm, cia kuv raws pab nyuag no qab mus. Pab nyuag no xwb nyaj yuav tsis muaj txuj ci luaj twg thiab. Cia kuv mus muab lawv ntsaig kiag lossis yog ua khawv koob rau lawv, kom lawv muaj mob muaj nkeeg, kom lawv thov kuv mus kho kom kuv tau nyiaj ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces yawg Xaiv Tsu thiaj li khuam kiag lub nab neeb tav siv tawm plaws, raws kiag plaub kwv tij ntawd qab mus lawm ntag. Thaum yawg Xaiv Tsu raws raws lawv qab mus li ntawd ces tib pliag zoj li ib xuab moos ntawd xwb ces tsaus ntuj ntais lawm no na. Ua cas Faj Tim txawm nyob rau saum lub pob zeb saud ntsia tuaj mus, ua cas txawm pom muaj plaub tug tsov dawb zaum ncig lub qhov cub li ntawd, tab sis mas nyob rau puag sab nrad, deb tsawv li uas ob lub quaj tsev deb ntawd ntag, ua cas txawm pom muaj ib tug yawg Hmoob nyas nyas pliab pliab sab puag nrad, khuam rawv ib lub nab qub qub rau ntawm ntiag tuaj thiab no na. Faj Tim thiaj li xav zoj hais tias, Ob, tus yawg Hmoob nrad yog ua dab tsi thiab ne? Tsis yog hais tias tus nyuag yawg Hmoob nrad nyas plaub tug no tuaj pob? Nws tsis paub hais tias plaub tug no tsis yog neeg nrog dig lawm no los cas, ua li cas nws haj tseem nyas tuaj txog rau ntawd thiab? Kuv sim nyob twj ywm rau ntawm no ntsia seb nws yuav ua dab tsi os. Ces Faj Tim yeej yog hais tias ntsia ntsoov mus rau lawv li ntag no na, yeej pom lawv txhua tus li. Nyob li lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Xaiv Tsu mus pom hais tias plaub tug Hmoob ntawd tuaj zaum thiab tuaj so rau qhov chaw ntawd, zaum nte taws ncig ntug cub lawm xwb. Yawg Xaiv Tsu ntsia sab nram no mus ces yog plaub tug txiv neej yawg Hmoob xwb. Thaum no yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm cheb cheb tau ib nyuag qho los mus zaum kiag qhaib kiag nws ob sab ko taw, tshawb tsuag tsuag hauv nws lub nab thau tau kiag ib tug nyuj ciab los, qhib plho lub txwm txheev khawv koob tsuag tsuag tso plhuav tus nyuj ciab ntawd ya nrov les mus lawm. Ua li cas tus nyuj ciab ya nrov les tuaj tib teg nrov pauj rau ntawm ib sab ntug cub ntawd, nti nti rau ntawm cov qhov tshauv ntawd lawm xwb. Thaum ntawd kiag xwb, yawg Huab Dawb thiaj li hais tias, Ub, ntawm no yog nkawj los sav? Ntshe ib cheeb tsam ntawm no lam muaj zes daiv zes nkawj thiab pob, ceev faj thiab no cov yawg. Thaum yawg Huab Dawb hais kiag li ntawd rau nws peb tug kwv, uas yog yawg Txos, yawg Ntxhuav thiab yawg Kaus lawv peb leeg ces lawv thiaj li txawm luag luag, lawv thiaj li txawm tig mus hais rau lawv tus tij laug hlob uas yog yawg Huab Dawb hais tias, Tij laug, zaum no peb yuav ua li cas? Vim lub sij hawm ntawd ces lawv twb pom hais tias yawg Xaiv Tsu nyob rau qhov twg lawm no na. Yawg Huab Dawb thiaj li txawm luag luag thiab ntxhi rau lawv hais tias, Kav liam puas chawj, tos ib pliag tso ua siab txias txias. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ua cas tus nyuj ciab ntawd twb ua tsis tau hauj lwm dab tsi kiag li. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu rov qab tshawb tsuag tsuag hauv nab thau kiag tau ob tug nyuj ciab los txog ntua thiab ntag no na. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau, tso plhuav nws ob tug nyuj ciab ntawd ya nrov les mus lawm thiab. Thaum ob tug nyuj ciab ya tuaj ti nkaus rau ntawm yawg Huab Dawb lawv plaub kwv tij no, tsuas paub hais tias ya nrov li les ncig yees lawv xwb. Yawg Huab Dawb thiaj li hais kiag hais tias, Cov hluas, txhom ob tug muv ntawm ko coj los rau peb cim noj seb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Kaus thiaj li txawm nthos nkaus nrov npij npawj xwb ntag, ntsiab nkaus tau ob tug nyuj ciab tuav rawv rau hauv nws ob lub xib teg. Thaum no yawg Ntxhuav thiaj li txawm muab kiag tau ib tug muv xyoob los tsij kiag ntxig nkaus rau ob tug nyuj ciab, coj los ci kiag rau ntawm qhov cub ua rau ob tug nyuj ciab mas nti cuag tsi nyob rau hauv lawm xwb ntag. Thaum Faj Tim nyob rau sab puag saum no ntsia tuaj mus pom dheev li no, Faj Tim xav zoj hais tias, Ub, cov nyuag neeg no yog tuaj qhov twg tuaj tiag ne? Lawv txawj cov txuj ci dab tsov thiab lawv kuj yog ib co neeg uas muaj khawv koob kawg nkaus li, lawv yeej tsis yog neeg nrog dig lawm thiab. Ces tib lub sij hawm ntawd kiag xwb no na, yawg Xaiv Tsu saib zoj ua li cas pab ntawm no yuav muaj txuj ua luaj li. Lawv muaj peev xwm muab yawg Xaiv Tsu ob tug nyuj ciab ntes coj los mus ci noj lawm. Tsis tau lawm lauj, zoo li no yog kuv tseem ua ntxiv thiab ces kuv kawg tuag xwb. Ib pliag saum ntej no lawv paub hais tias kuv nyob ntawm no lawm ces ntshe thaum ntawd kuv yeej yuav khiav tsis dim kiag li ntag. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm khuam kiag lub nab tam sim, sawv tsees tig kiag rov qab nyuam qhuav mus kiag tau kiag ob ruam xwb no na. Ua cas txawm sis tshwm plaws tib tug tsov txho tsov dawb uas txaij nraug kha ntag. Ob lub qhov muag mas liab ploog ci quv loj tsis loj, nyooj lawg nkag zam zis los mus rau ntawm yawg Xaiv Tsu. Thaum ntawd ua rau yawg Xaiv Tsu nres dheev ntog nrov vij voog rau hauv av ntag. Zoo yam li thaum koj ceeb es koj nres dheev koj fwj tsis tau koj tus kheej, es koj cia li luam ko taw ntog nrov pig poog, pob tw mus tshwm av rau hauv mas mob li mob lawm xwb. Yawg Xaiv Tsu saib zoj tib tug tsov loj tsis loj puab ncauj nrog zis nyob kiag rau ntawd, yawg Xaiv Tsu thiaj li tig hlo los mus saib kiag rau puag pem no. Ua cas plaub tug nyob pem lawv tseem nyob lawv ib qhov qub. Yawg Xaiv Tsu saib zoj tsis tau lawm lauj, kawg kuv khiav mus rau pem cov kwv tij Hmoob pem lawm xwb. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Thov thiab lauj, thov pab kuv thiab cov kwv tij, ua cas muaj ib tug dab tsov loj tag npaum li ntawd nyob rau ntawd lawm, tsov yuav tos kuv lawm, pab kuv thiab lauj. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li khiav nrov vij voog mus txog ntua rau ntawm plaub tug ntawd no ua cas plaub tug ntawd ho tsis yog plaub tug tib neeg puas tas lawm thiab, ho yog peb tug txiv tsov lawm no na. Mas thaum no ploj ib tug lawm tab sis tshuav peb tug txiv tsov loj loj zoo ib yam li tus nrad thiab ntag, nyob kiag nyooj lawg zam zis. Thaum no tus txiv tsov sab puag nrad nkag nav los mus ti nkaus txog ntua rau ntawd. Thaum no ces pab tsov ntawm no uas yog plaub tug tsov no thiaj li txawm tau muab yawg Xaiv Tsu vij tag nrho rau hauv nruab nrab, Yawg Xaiv Tsu yuav khiav mus rau qhov twg los twg kev tag, khiav tawm tsis tau mus li. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txhos caug ntua rau hauv av thov lawm xwb. Thov nej thiab lauj, thov txim qhov kuv ua li no rau nej lawm, twb yog kuv tsis paub, kuv thiaj li ua yuam kev rau nej lawm xwb. Thov nej tseg kuv txoj sia thiab thov nej tsis txhob tua kuv lauj, thov nej tsis txhob tom kuv, kuv ntshai dhau li lawm. Lub sij hawm ntawd yawg Xaiv Tsu ces thov lo lus, ho quaj npaum li twg los lawv yeej tsis quav ntsej ntag no na. Mas lub sij hawm thaum tus tsov ntawd yuav los mus tav yawg Xaiv Tsu kev, Faj Tim twb nyob rau puag saud pom tag. Pom tus neeg ntawd sawv tsees xwb, ua cas yog tib tug tsov dawb nkag zam zis mus rau sab nraud lawm. Ces thiaj li mus ntsib kiag yawg Xaiv Tsu, ua rau yawg Xaiv Tsu thiaj li quaj thov lo lus, txhos caug rau hauv av thov lawv li ntawd no na. Muaj ib tug tsov thiaj li nqov kiag ib suab tam sim. Thaum no peb tug tsov nyob rau ntawd tab tom yuav los mus muab yawg Xaiv Tsu tom noj ntag. Ua cas txawm sim no dheev ib lub suab nthe nqho thiab hais tias, Ub, tos tso cov kwv tij, nej yuav ua li ko tsis tau lawm. Yog nej ua li ko ntawm kuv xub ntiag mas nej ua siab kuv lawm, nej cia li tsum kiag tam sim no. Thaum ntawd plaub tug tsov txho uas yog plaub tug tsov dawb txaij ntawd thiaj li tig hlo los mus rau ntawm Faj Tim. Lawv ntsia dheev no ua ciav pom ib tug yawg Hmoob laus laus nqis puag saum lub hauv tsua saud los, mas yeej tsis yog hais tias nqis sab tod los li lawm no na. Lub sij hawm ntawd nyuam qhuav pom Faj Tim nyob rau saud xwb, tos nco Faj Tim twb tib plhaw txeeb ntua rau hauv av no lawm thiab ntag. Tuav rawv ib rab ntaj thiab ev rawv ib lub nab neeb rau ntawm xub ntiag. Faj Tim thiaj li txawm nthos nkaus tau plaub daim nplooj xyoob xwb, los mus tib ntiag li no xwb ua tau kiag plaub rab chais ya loo puag pem no, nrov fwj mus rau ntawm plaub tug txiv tsov txho ntawd ntag. Nrov phij nphaj ua rau plaub tug txiv tsov txho ntawd thawm plhaws rau sab nram qab. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li nkag nav sab puag pem los mus. Faj Tim nyob kiag rau puag pem qaum lub qhov cub, ho plaub tug neeg ntawd nyob kiag rau nram qab lub qhov cub, ho tus yawg Xaiv Tsu nyob kiag rau ntawm ib sab qhov cub ntawd ntag no na. Ces thaum ntawd kiag xwb plaub tug tsov ntawd thiaj li yeem siv txia rov qab los mus yog plaub lub cev tib neeg. Lub sij hawm ntawd yawg Huab Dawb thiaj li hais kiag hais tias, Koj yog leej twg? Ua li cas koj tseem tuaj cuam tshuam peb lawm thiab? Yog koj xav muaj teeb meem nrog peb thiab los kwv tij? Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Ob, qhov tseeb tiag mas kuv twb xub xub los nyob rau thaj chaw no ua ntej lawm. Tsuas yog hais tias nej tsis pom kuv xwb, tab sis kuv yeej pom nej tag hais tias nej ua dab tsi lawm. Ua li cov kwv tij, kuv xav hais tias teeb meem me me li no xwb thov nej tso tus kwv tij no mus thiab los mas. Ces thaum ntawd kiag xwb yawg Kaus thiaj li teb ntua hais tias, Koj tsis pom los? Koj twb hais tias koj pom tag txhua yam txhua tsav lawm no. Nws twb yog tus xub xub thab peb lawm. Yog ua li cas koj ho tseem hais kom peb tso nws thiab? Peb yuav tsum ua kom nws paub tab kiag ntag. Yog ua li cas peb twb tsis tau muaj coob muaj chim nrog rau nws, nws ho lam soj peb qab taug peb lwg tuaj tua peb li no, mas peb yeej tsis txaus siab kiag li. Ces thaum Faj Tim tshwm plaws los li ntawd xwb ces yawg Xaiv Tsu twb mus nyob kiag rau ntawm Faj Tim qub qab thiab thov kom Faj Tim pab lawm no na. Ces Faj Tim thiaj li hais kiag rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Yog ua li cas koj thiaj li tuaj nyiag kev thiab yuav tso dab tuaj tom plaub tug kwv tij no? Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm qhia thiab thov lawv hais tias, Thov thiab lauj, twb yog yawg Xaiv Tsu xav tau lawv li nyiaj xwb, yawg Xaiv Tsu thiaj li txhob txwm ua li ntawd. Tab sis tam sim no yawg Xaiv Tsu ua txhaum rau lawv lawm ces thov lawv tseg yawg Xaiv Tsu txoj sia. Yawg Xaiv Tsu mam li muab plaub choj coj mus them rau lawv ib leeg ib choj no ntag, qhov uas yawg Xaiv Tsu ua saib tsis taus lawv lawm. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu hais li no tag nrho, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog lawm. Nyiaj Keeb thiaj li tig mus hais rau plaub tug kwv tij ntawd hais tias, Ua li no xwb los mas cov kwv tij, tam sim no yawg Xaiv Tsu twb kam yuav los mus them nej thiab ntxuav nej ntsej muag qhov nws ua tsis yog rau nej lawm ces thov nej ho zam txim pub rau nws ib zaug thiab los mas. Xam pom txog ntawm kuv thiab hais tias kuv yog tus thov nej thiab no, es nej ho tso nws mus thiab, nws mam li muab plaub choj nyiaj coj los mus them rau nej. Yawg Huab Dawb thiaj li txawm luag luag, yawg Huab Dawb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tau kawg kwv tij, tsis ua li cas. Peb los puav leej yog neej yog tsav, yog kwv yog tij ib yam nkaus thiab xwb. Yog nws kam ntxuav peb ntsej muag thiab kho peb li no lawm ces peb los yuav zam txim rau nws thiab. Tab sis ua li nyiaj ne nyob qhov twg? Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Ub, thov nej thiab lauj, tam sim no mas nyiaj kuv yeej tsis nqa tuaj na, nyiaj nyob rau puag nram zos lawm. Es cia kuv khiav khiav rov qab mus nqa nyiaj tso, kuv mam li nqa nyiaj tuaj rau nej. Kawg tsis kaj ntug xwb ces kuv yeej tuaj txog lawm thiab. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li hais ntxiv rau lawv hais tias, Ua li no los mas cov kwv tij, txawm li cas los hmo no kuv yeej tau nrog nej so ntawm no lawm, ces peb yuav nyob ntawm no tos ntag. Cia kuv mam li ua tus pov thawj nyob rau ntawm no. Yog hais tias kaj ntug nws nqa nyiaj tuaj tsis txog rau nej no ces kuv yuav tso cai rau nej ua li cas rau nws los tau lawm. Lub sij hawm ntawd ces yawg Huab Dawb lawv plaub kwv tij no thiaj li mam kam no na. Ces yawg Xaiv Tsu thiaj li mam tau khiav rov qab los mus rau puag nram zos no. Yawg Xaiv Tsu mus nqa tau nyiaj ces nws mam li nqa tau plaub choj tuaj mus them rau yawg Huab Dawb lawv tag. Yawg Huab Dawb lawv thiaj li tsis ua li cas thiab tsis tua yawg Xaiv Tsu. Thaum ntawd mas yawg Xaiv Tsu ntshai heev li ces yawg Xaiv Tsu txawm cia li khiav los mus ua ntej rau puag nram zos lawm xwb. Nyob rau hmo ntawd kiag xwb Faj Tim txawm tau nrog yawg Huab Dawb lawv plaub kwv tij nyob rau puag pem hav zoov li ntawd sib tham. Thaum no yawg Huab Dawb thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Ub, tus txiv hlob, koj kuj tsis yog ib tug neeg nrog dig kiag li thiab, ua li koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau lub zos twg? Thaum ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Kuv lub npe hu ua Faj Tim, kuv nyob puag tom lub zos Pob Zeb Tsov tuaj. Thaum no dheev hais tias nyob rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov tuaj ces yawg Huab Dawb txawm cia li ua lub ntsej muag ntshaus ntsho ntag. Nws thiaj li teb ntua thiab hais ntxiv hais tias, Ub, koj ces txawm yog tus tswv zos uas nyob rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov tuaj ntag puas yog? Tos li ib txwm no luag cav koj lub koob lub npe xwb, hnub no tau ntsib koj kiag ntawm qhov muag lawm. Koj yeej tshaj lij npaum nkaus li qhov Hmoob cav ntawd ntag. Faj Tim thiaj li luag luag thiab teb rov qab hais tias, Tej ntawd tsuas yog luag lam cav kuv xwb, kuv kuj tsis luaj twg thiab. Tsuas yog hais tias paub txoj puav nyuag khaws koob los mus tiv thaiv thiab ua kho me nyuam nrog plig dig xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv txawm sib tham tib pliag zoj li ntawd xwb ces twb pom kev zem zuag lawm no na. Ces thaum no yawg Huab Dawb lawv plaub tug kwv tij no thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Ua li no los mas kwv tij, tam sim no los twb yuav pom kev ntawm qhov muag li lawm thiab ces peb los maj ke thiab ces ntshe peb yuav tau mus lawm na. Cia lwm lub sij hawm seb peb puas muaj sij hawm tau rov qab sib ntsib dua lawm thiab. Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas cov kwv tij. Ces thaum no lawv txawm sib ncaim lawm no na. Faj Tim kuj muab hauv kev los mus rau puag tom yawg Xaiv Tsu lawv lub zos lawm thiab, yuav tig los mus tham me ntsis txog rau ntawm yawg Xaiv Tsu. Thaum yawg Xaiv Tsu los mus nqa nyiaj coj los mus them rau yawg Huab Dawb lawv tag, yawg Xaiv Tsu rov qab los txog mas nws chim heev li. Yawg Xaiv Tsu thiaj li tiaj liag tuaj mus txog ntua rau puag nram nws tus npawg Cos. Thaum no nws tuaj qhia tag nrho ib puas yam tsav rau nws tus npawg Cos mloog tag nrho. Yawg Xaiv Tsu tus npawg Cos thiaj li hais rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Ub, yog li ko xwb mas tsis ntshai na. Ua li cas koj tseem kom tsis yeej plaub nyuag ntawd thiab? Yog li no ua li tam sim no plaub nyuag ntawd nyob rau qhov twg lawm, koj sim coj kuv mus raws sob, wb mam li mus muab plaub nyuag ntawd ntsaig kiag seb. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li teb ntua rau tus yawg Cos hais tias, Npawg, xyov wb tawm tsam puas yuav yeej li. Kawg cov txuj ci khawv koob koj qhia rau kuv no xwb kuv tso mus tub tsis chwv lawv kiag li. Kuv tso sab puag nrad no mus ces mus poob nrov tauj rau ntawm ntug cub xwb, nti nti tus tuam taw rau ntawd xwb, tus nyuj ciab no twb ua tsis tau hauj lwm kiag li. Yawg Cos thiaj li teb ntua hais tias, Vim koj nyuam qhuav kawm tshiab tshiab li no xwb, thiab tsis tas li ntawd los kuv tseem tsis tau muab kuv cov khawv koob coj kom tag rau koj mas koj thiaj li siv tsis muaj zog. Yog koj twb poob nyiaj rau lawv ntau tag npaum li ko lawm ces ua li no, los ntawm no seb. Thaum ntawd kiag xwb ua cas pom dheev tus yawg Cos mus hlib hlib hauv qhov cub, tau kiag ob lub qe hlau mas hlawv liab ploog hauv no na. Tus yawg Cos siv ib tug ciaj los mus tais kiag lub qe hlau ntawd liab ploog los txog ntua. Cia li tsuas koj lub qhov ncauj tam sim no, yog koj xav kom koj yog ib tug neeg muaj txuj thiab siv tau koj cov txuj muaj zog. Thaum ntawd mas ua rau yawg Xaiv Tsu mas ntshai li ntshai xwb ib ce mas tshee laim dais. Ub, xyov kuv ua puas yuav tau li lauj. Nws xav zoj rau hauv siab hais tias ntshe kuv tus npawg Cos no, yog kuv coj nws cov txuj ci mus tawm tsam cov nyuag neeg ntawd, kuv swb rau lawv lawm mas ntshe ua rau nws npau taws nws thiaj li txhob txwm yuav muab kuv hlawv xwb ntag. Tus yawg Cos yeej tsis paub li tab sis mas yawg Xaiv Tsu twb xav tau li ntawd lawm. Thaum no yawg Xaiv Tsu thiaj li teb ntua hais tias, Ub, tsis tau pob kwv tij, yog koj yuav kom kuv nqos thiab kuv npuav lub hlau ntawm ko no ces ntshe kuv qhov ncauj kawg ua hlwv kawg kub hnyiab tag xwb las as, yuav ua cas zoo yuav lawm. Tus yawg Cos thiaj li nthe nqho hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li, koj cia li npuav thiab nqos kom tau ob lub qe hlau no mus xwb, yog koj tseem xav kom koj yog ib tug neeg muaj txuj thiab. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li ua siab tawv qhawv, xav zoj yus poob nyiaj ntau lawm thiab plaub choj no tsis lam yuav khwv tau yooj yim kiag li. Sau qab nas roos qab pha coj mus them rau lawv lawm xwb, txhawm rau kom yus txoj sia tsis tu xwb ua cas yuav chim neeg tag npaum. Yog li no yawg Xaiv Tsu thiaj li txiav txim siab hlo hais tias txawm yuav ciaj los ciaj tuag los tuag li ntag, mob siab dhau li lawm. Thaum ntawd tus yawg Cos cev hlo los, ces yawg Xaiv Tsu thiaj li tsuag kiag qhov ncauj tab sis mas qi muag nti xwb no na. nqos kiag no ua cas npuav kiag rau qhov ncauj kaw kiag nrov txhej no xwb, hnov kub lug thiab ncho kiag tau ib tuv pa nrov txhej dub nciab hauv tuaj. Lub qe hlau ntawd poob mus txog qhov twg, ces yawg Xaiv Tsu lub cev kub mus txog rau qhov ntawd kiag li no na. Yawg Xaiv Tsu rov tsua kiag lub qhov ncauj nqos kiag tau lub thib ob tag nrho huv tib si, ua cas zoo yam li lub qe hlau ntawd twb loj tsawv luaj nkaus li thawj teg no thiab. Tab sis thaum nqos mus rau hauv ces hnov lub cev kub lug xwb ho tsis hnov lub qhov twg li. Thaum no tus yawg Co thiaj li luag luag thiab hais tias, Npawg Xaiv Tsu, zaum no koj tau tag nrho kuv cov txuj ci thiab zaum no koj yuav muaj zog heev li lawm lauj. Kav tsij npaj na, wb cia li yuav raws cov neeg ntawd qab mus muab cov nyuag neeg ntawd sab lawj kiag ntag. Txeeb kom tau koj plaub choj nyiaj rov qab. Koj puas paub hais tias koj plaub choj nyiaj ntawm ko yog coj los mus yuav tshuaj toj siab ces twb kav wb haus lawm ntev loo, kav niaj kav xyoo lawm tiag. Thaum ntawd kiag xwb, yawg Xaiv Tsu mloog zoj nws tus kheej zoo yam li nws muaj muaj zog lawm ntag no na. Ces thaum ntawd kiag xwb nkawd ob leeg thiaj li txawm nrawm nrooj raws kiag yawg Huab Dawb lawv pab kwv tij no mus lawm. Ua li cas Faj Tim nyuam qhuav los mus txog ntua ze kiag rau puag pem ntug zos xwb, twb los mus ntsib kiag yawg Xaiv Tsu thiab tus yawg Co ntawd lawm. Ces Faj Tim thiaj li tau nug hais tias, Ob kwv tij, ua li cas neb tseem yuav mus dab tsi thiab? Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm teb ntua ua tib tug npau taws pes vog hais tias, Ub txiv hlob, twb yog hais tias wb muaj me ntsis hauj lwm, es kuv coj kuv tus npawg Co no wb mus ua xwb. Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Tsis yog hais tias puas tas no koj tseem tsis tau zoo siab los? Es tsis yog hais tias koj mus raws plaub tug nyuag kwv tij ntawd tua xwb los cas? Ua cas koj ho coj tus npawg Co ntawm koj nrog koj thiab? Faj Tim nug kiag li ntawd ces yawg Xaiv Tsu txawm co co taub hau thiab teb ntua hais tias, Tsis yog txiv hlob, twb yog tshuav me ntsis hauj lwm nyob rau puag tom teb tseem ua tsis tau tiav, kuv thiaj li thov kom kuv tus npawg Co no mus pab kuv leg xwb. Ces nkawd sib tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd xwb, yawg Xaiv Tsu nkawd txawm mus dhau plaws lawm no na. Faj Tim thiaj li tig mus ntsia ntsia tag, Ab, nyuag no ntshe yog xav rov qab mus thab mob xwb pob, ntshe mus thab plaub xwb lauj. Kav liam puas chawj los mas, yog yus twb hais tsis yuav lawm ces xij nws lawm xwb, ciaj tuag los yus tsis paub lawm, yus tsuas pab tau li no lawm xwb. Ces thaum no Faj Tim thiaj li txawm los mus hla dhau ntawm yawg Xaiv Tsu lawv lub zos mus lawm thiab. Faj Tim los nws kuj tsis los mus so rau hauv lawv lub zos no na. Ces Faj Tim kuj dhau los mus rau puag tom zos Pob Zeb Tsov lawm thiab xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Xaiv Tsu thiab tus yawg Co ntawm no nkawd tau raws plaub tug kwv tij tsov dawb ntawd mus, ces nkawd ob leeg txawm mus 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 raws tsis tau plaub tug kwv tij tsov ntawd lauj. Ua cas nkawd twb mus deb lawm no na, nkawd twb mus raws tau ob hnub ke, yuav nkag mus rau hnub thib peb, ces nkawd kuj txawm mus txog rau hauv ib lub hav zoov tsaus tsaus kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub hav zoov tsaus no ces twb yog muaj tus yawg tsov kim xob nyob ntag. Thaum nkawd ob leeg tuaj txog rau qhov chaw ntawd ces ua cas zoo yam li lub ntuj tsaus tsaus, lub hav zoov no tsaus tsaus tsis tshua pom kev luaj twg lawm no na. Ces tus yawg Co thiaj li txawm hais rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Ub, zoo yam li lub ntuj twb tsaus, tsaus ntuj lawm thiab ces ntshe wb yuav mus tsis tau lawm, wb nrhiav chaw pw tso, thiab yog ua li cas wb raws raws tuaj ntev tag npaum li no txawm cia li tsis pom pab tsov ntawm neev taw li lawm. Thaum nkawd hais kiag txog neev taw li ntawd xwb, nkawd mam li ntsia kiag rau hauv qab xib taws no, ub, ua cas pom ib tug neev tsov loj laig dhau ntawd rau puag tod lawm thiab. Mas tus neev tsov ntawd tseem loj tshaj plaub tug neev tsov uas nkawd raws tuaj lawm thiab no na. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg Co hais tias, Ub kwv tij, koj sim ntsia ntawm no seb yog ua li cas ho muaj ib tug neev loj tag npaum li no. Ntshe lub zoov ntawm no lam muaj tej tsiaj phem tsiaj tsim li no nyob pob, ntshe wb yuav pw tsis tau rau ntawm no. Li cas los wb rau rau siab mus kom dhau tso, yog wb mus dhau lawm wb mam li mus nrhiav tej qhov chaw uas ntxim li yuav tsis muaj kev phom sij pw mas thiaj li yuav tso siab pob. Thaum ntawd kiag xwb tus yawg Co thiaj li teb ntua hais tias, Koj yuav ntshai ua dab tsi li? Tam sim no koj thiab kuv wb txuj ci siab sib nrawg nroos lawm. Yog hais tias tseem muaj tus swm zeej dab tsi los nphav los thab raug wb thiab, ces wb cia li muab nws coj los mus ci siab ci ntsws noj kiag xwb los mas, koj yuav ntshai ua tus dab tsi? Thaum tus yawg Co hais tawv qhawv li ntawd, yawg Xaiv Tsu los nws kuj xav muab nws tej txuj ci khawv koob coj los mus sim lawm thiab, ces yawg Xaiv Tsu los yeej tseem tsis tau ntshai hlo li thiab ntag no na. Ces nkawd thiaj li txawm mus thob tau ib qho chaw rau ntawd thiab rauv tau taws, ces thaum ntawd lub hnub poob thav tim npoo roob lawm. Hnov lub qhov cub mas kub nplooj qhua nrov plij plej hauv qhov cub tuaj, nkawd ib leeg zaum rawv rau ntawm ib sab. Nkawd yog ob tug uas ho haus tshuaj toj siab thiab tuaj no los nkawd ob leeg yeej haus tshuaj toj siab li no na. Nkawd kuj txawm ua tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab tsis tshua loj thiab no na, txaus nkaus li nkawd ob leeg pw, caws tes caws taw los mus khooj sib ntsaub xwb no na. Lub sij hawm ntawd yeej tseem tsis tau lig li ntag, nyuam qhuav yog 8 moos tawm me ntsis ntawd xwb. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiab tus yawg Co no nkawd txawm los mus khooj ntsaub nkawd ob lub teeb kub lub. Mas cov neeg uas ib txwm haus tshuaj toj siab li no lawm, lawv mus txog qhov twg ces lawv yeej ev lawv cov kub lub txog qhov ntawd li. Yog cov uas txawj txawj tso dab nyuj ciab npav fas no ces lawv thiaj li muab ntim thiab tso sib xyaw rhev li ntawd rau hauv lub nab ntawd no na. Ces nkawd thiaj li txawm los mus zaum khooj caws ko taw thiab haus tshuaj toj siab no xwb ua cas txawm hnov zoo yam li muaj tib neeg noos noos txham quj qhem puag tom kwj ha los. Thaum ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li mloog zoj, ub, zoo yam li muaj tib neeg los ntawm no lawm sub lais. Tus yawg Co thiaj li hais kiag rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Kwv Xaiv Tsu, koj sim sawv mus saib seb yog leej twg, ua li cas lig tsam no lawm ho muaj neeg tuaj txog ntawm no thiab. Thaum ntawd Xaiv Tsu txawm cia li tso plhuav nws lub teeb kub lub, nws tus kub lub ntawd tso plhuav cia rau ntawd, sawv tsees los mus ntsia kiag rau puag tom hauv ntej qhov nkawd yuav mus ntawd ua cas txawm pom ib tug yawg taws tau ib teg tsau cig ntsa thuav los puag sab tod los. Thaum pom dheev li ntawd xwb yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg Co hais tias, Npawg, koj sawv los sim saib tod seb yog dab tsi, yog neeg los yog dab, ua li cas ho lam muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob tuaj txog rau ntawd thiab, lig tav tsam no lawm lauj. Thaum yawg Xaiv Tsu hais kiag li ntawd rau tus yawg Co, ces tus yawg Co mam li sawv tsees los ntsia dheev tuaj mus no, ub, pom ib tug txiv neej yawg Hmoob txawv txawv tab tom los rau ntawm nkawd lawm ntag. Ces nkawd ob leeg txawm sawv los mus zaum li ntawd tib pliag zoj xwb, ces tus yawg Hmoob ntawd ncaj qha los txog ntua rau ntawm nkawd lawm. Ces nws thiaj li txawm tsa ncauj hais kiag rau nkawd hais tias, Ub, ob tug kwv tij, neb tuaj mus tsham zoov tsham tsuag los? Ces yawg Xaiv Tsu nkawd txawm teb ntua hais tias, Aw, yog kawg kwv tij, ua li koj ne, koj ho tuaj mus dab tsi thiab? Ua cas koj ho los txog rau ntawm ko thiab? Lub sij hawm ntawd ces tus yawg Hmoob ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Ub, kuv los tuaj mus tsham zoov tsham tsuag zoo yam li neb thiab tiag npawg. Tab sis twb yog hais tias kuv hnov neb haus tshuaj toj siab puag pem no, hnov tsw tsw qab ua rau kuv nyob tsis tau, kuv thiaj li txhob txwm sawv tuaj nrhiav neb xwb. Ua li neb puas tshuav tshuaj toj siab lawm thiab? Yog hais tias neb tshuav thiab no ces kuj ntaus ib ob kab coj los rau kuv ntaus sab hlis thiab los pob. Mob mob ib ce kawg nkaus li, xav xav haus tshuaj toj siab heev li. Thaum ntawd tus yawg Co thiaj li teb ntua hais tias, Tau kawg los mas kwv tij, yog hais tias koj xav haus me ntsis ntaus sab hlis thiab no ces los pw rau ntawm ib sab no, cia kuv mam li ntaus yeeb rau koj haus. Thaum ntawd ces tus nyuag yawg Hmoob ntawd txawm cia li muab nws teg tsau tsij kiag rau hauv qhov cub. Tus nyuag yawg Hmoob ntawd txawm cia li mus pw nthi rau ntawm yawg Xaiv Tsu qhov chaw lawm no na. Ces tus nyuag yawg Hmoob ntawd txawm los mus pw kiag rau ntawm ib sab. Tus yawg Co thiaj li ntaus tsuag tsuag tau kiag ib kab yeeb cev hlo mus rau tus yawg Hmoob ntawd, hlwb tsuag tsuag tag nrho tso plhuav tau ib pa mas ncho pa luj xwb. Thaum ntawd kiag xwb thiaj li nug hais tias ua li tus yawg Hmoob ntawd npe hu li cas no. Ces tus yawg ntawd txawm qhia hais tias, Ub, kuv lub npe hu ua Kim Xob no na. Kuv tuaj deb heev li tuaj thiab, ua li neb ne, neb nyob qhov twg tuaj? Ces nkawd los kuj qhia qhia nkawd ob lub npe thiab qhia nkawd qhov chaw nyob tag rau tus yawg Kim Xob no lawm thiab. Thaum ntawd tshuav yawg Xaiv Tsu xwb, ces yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm sawv los mus tsij taws rau hauv lub qhov cub no. Ab, ua li cas ho tsis pom tus nyuag tsau uas tus yawg Kim Xob no muab coj los tsij rau lub qhov cub lawm ne? Puas tas no mas yeej pom hais tias tus nyuag yawg Kim Xob no tuav rawv ib teg tsau coj los tsij kiag rau hauv lub qhov cub, tab sis ua cas tam sim no ntsia tsis pom li lawm. Yawg Xaiv Tsu nrhiav npaum li twg yeej nrhiav tsis pom, ua cas yawg Xaiv Tsu txawm hnov zoo yam li nws tus kheej kub kub, thiab nws tus nyuj ciab uas nws muab ntsaws rau hauv plab tsho zoo yam li nti nti lawm ntag. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm cev loo sab tes los mus pom nkaus nws tus nyuj ciab ntawm nws hauv siab ntawd. Ub, yog ua li cas kuv tus nyuj ciab ho nti nti lawm thiab ne? Tsis yog hais tias tus neeg ntawm no tsis yog neeg lawm pob, ntshe yog nrab yog xyw lawm xwb, yog phim nyuj vais lawm xwb pob tus neeg no na. Yawg Xaiv Tsu txawm xav zoj li ntawd rau hauv nruab siab no na. Ua li cas tus yawg Kim Xob ntawd txawm teb ntua hais tias, Ab kwv tij, tsis txhob xav li koj rau kuv mas, kuv los kuj yog tib neeg ib yam li neb thiab. Thaum hais kiag li ntawd xwb ces twb ua rau yawg Xaiv Tsu poob siab nthav. Ab, ua cas kuv nyuam qhuav xav kiag li no xwb nws txawm tsis paub lawm thiab ne? Ces yawg Xaiv Tsu txawm luag luag xwb. Thaum ntawd kiag xwb yawg Xaiv Tsu tuaj sab puag nram no mam li ua teb zoo ntsia. Ua cas thaum uas tus yawg Co tab tom ntaus yeeb mus rau tus yawg Hmoob ntawd haus, es nws tig pob tw tuaj mus rau puag tom qhov tsau tsau, ua cas pheej hnov nrov npuj npawj npuj npawj, zoo yam li nws cev tes los mus ntaus yoov tom pob tw. Tab sis mas yawg Xaiv Tshuv ua tib zoo saib tuaj mus lawm tsis yog no na, yog nws tuaj tib tug ko tw txaij nraug kha, nplawm nplawm rau ntawm cov niag nyom cov niag ntsoj cov niag av ntawd, thiab nplawm nplawm cheb cheb rau ntawm nws nraub qaum ntag no. Thaum pom tshev li ntawd xwb yawg Xaiv Tshuv poob siab nthav, ub, tus no mas ntshe yuav tsum yog ib tug dab tsov lawm ntag. Ntshe yog cov nyuag wb tuaj raws ntawm no, lawv tig rov qab los mus sim wb ntag lawm pob. Ua li kuv tus npawg Co puas paub li thiab ne? Mas nyob rau lub sij hawm ntawd xwb los tus npawg Co nws twb paub lawm thiab no. Ces thaum uas tus npawg Co ntaus kiag ib kab yeeb tag nrho mus rau tus yawg Hmoob Kim Xob ntawd hauv tag nrho, tus yawg Co thiaj li xuas xuas hauv plab tsho. Tus yawg Co dag hais tias, Ub, tshuaj toj siab tag lawm, tos me ntsis nawb kwv tij. Tus yawg Co ntawd thiaj li xuas xuas tau kiag ib thooj quav ciab los txog ntua, txheev kiag ib zaj khawv koob rau thiab muab ntsaws nkaus rau ntawm lub qhov uas yog tus kav kub lub ntawd ntag thiaj li cev hlo mus rau tus yawg Kim Xob ntawd hais tias, Kuv nrhiav tau los ntsaws rau hauv no lawm las, kav tsij nqus las kwv tij. Ua cas lub sij hawm ntawd tus yawg Kim Xob nthos nkaus nqus xwb tib tag nrov nphooj rau hauv tus yawg Kim Xob ntawd qhov ncauj, ua nws ncho pa lug xwb. Tus yawg Kim Xob ntawd noog ib suab nti nti rov qab los xwb tau tib thooj quav ciab me me quav me zaug taub teg no ntag no na. Thaum ntawd tus yawg Kim Xob thiaj li hais kiag hais tias, Ub, ua cas koj tus kav kub lub no ntshe tsis zoo lawm pob? Koj sim saib seb ua li cas kuv maj mam hlwv xwb ua cas ho tau tej thooj tshuaj toj siab li no ya los mus lo kuv kaus hniav li. Thaum ntawd kiag tus yawg Co twb paub hais tias, Ub, nyuag no tsis yog ib tug neeg nrog dig lawm thiab lauj. Yawg Xaiv Tsu pom li ntawd ces yawg Xaiv Tsu twb paub kiag hais tias, Ub, kuv tus npawg paub lawm thiab, nyaj wb tsis ntshai. Ces thaum ntawd kiag xwb yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm thau kiag nws rab riam los mus ntxig nkaus rau hauv lub qhov cub. Ces yawg Kim Xob txawm pom dheev lawm ntag no na. Yawg Kim Xob thiaj li sawv tsees los, Kwv tij, koj ua dab tsi li koj? Ua li cas koj thiaj li muab koj rab riam coj los mus hlawv rau hauv qhov cub? Nws txawm nug tib tug li ntawd mus rau yawg Xaiv Tsu. Yawg Xaiv Tsu thiaj li teb ntua hais tias, Ub, kwv tij, tsis muaj dab tsi os. Twb yog hais tias tsis muaj dab tsi mus hlib hluav ncaig, kuv thiaj li txhob txwm muab kuv rab riam no mus hlib hluav ncaig xwb. Neb kav tsij haus tshuaj toj siab los mas kwv tij, tsis txhob txhoj xeeb os. Kuv nyob ntawm no lawm ces kuv yuav tsis pub dab tsi los phov neb li. Thaum ntawd ces tus yawg Kim Xob no twb muaj tso ntshai tsis tsawv, vim yog nws ntshai rab riam ntawd lawm no na. Tus yawg Kim Xob no thiaj li hais tias, Ub, kwv tij, kuv los haus ntev lawm thiab, ntshe kuv los pw koj lub chaw ntshe twb ua rau koj laj laj tos lawm thiab os. Kuv twb haus tsau lawm, cia kuv mam li sawv los zaum tsij taw hauv qhov cub, es koj kav tsij los nrog koj tus npawg haus. Thaum no ces nkawd txawm sib txhaub no na, koj los kom kuv haus, kuv los kom koj haus li ntag. Ua ua ces lawv peb leeg txawm cia li sawv los mus zaum ncig ntawm qhov cub lawm xwb. Lawv txawm cia li tsis mus zaum haus tshuaj toj siab li lawm. Ces lawv txawm los mus nte taws sib zov li ntawd lauj, ntev loo li 30 nas this lawm no ntag. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li hais kiag rau tus yawg Kim Xob ntawd hais tias, Ub, kwv tij, lig lawm thiab muaj ntsis tshaib plab, ces cia kuv ci ncuav rau peb noj yom. Yawg Xaiv Tsu txawm tshawb tsuag tsuag tau kiag ib lub ncuav coj los ci kiag txhiab kiag ntawm qhov cub, tib pliag zoj ntawd xwb ces lub ncuav ntawd siav kiag lawm no na. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txawm muab phua rhe ib sab. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu twb ua kiag nws ib zaj khawv koob thau tau kiag nws tus nyuj ciab coj los ntsaws nkaus rau ntawm lub ncuav ntawd cev hlo mus rau yawg Kim Xob noj. Kwv tij, txais lub ncuav ntawm no mus noj tsam ib ntsis koj tshaib plab lawm thiab, tsam no los lig lawm thiab lauj. Ces thaum yawg Xaiv Tsu cev kiag lub ncuav li ntawd mus rau yawg Kim Xob, tus yawg Kim Xob ntawd thiaj li txais nkaus coj los noj kiag rau qhov ncauj no ua cas nrov nplhawj rau hauv yawg Kim Xob qhov ncauj ntag. Tus nyuj ciab ntawd mus raig kiag rau ntawm yawg Kim Xob qhov ncauj ntawm cov kaus hniav. Yawg Kim Xob thiaj li txawm muab kiag cov ncuav ntawd tshem kiag ua ntia rau ntawm ib sab ntug cub los tshauv tag. Yawg Kim Xob thiaj li txawm los mus dawj ntawm nws kaus hniav ob peb dawj ob peb dawj yeej tsis tau li ntag, siv siv zog tib tag nrov nplhawj los mus xwb, tau tib tug nyuj ciab nti nti. Yawg Kim Xob tuav rawv rau ntawm nws sab tes no tib zuaj xwb, ua rau tus nyuj quav ciab ntawd zuav tag tuag kiag tam sim yeej tsis nti li lawm ntag, muab coj los tib pov rau hauv qhov cub lawm. Thaum ntawd ua rau tus yawg Co thiab yawg Xaiv Tsu nkawd saib zoj, tus yawg dab no mas heev tiag tiag li na. Tos nco xwb ces tus yawg Co twb tso plhuav ob tug nyuj ciab ya nrov le sab puag tod tuaj tib teg nrov nphooj rau ntawm tus yawg Kim Xob ntawd nraub qaum, ua rau tus yawg Kim Xob ntawd twb yuav luag khwb mus rau hauv lub qhov cub. Nws cev loo nws sab tes mus txheem nkaus xwb, Ua cas yawg Xaiv Tsu txawm sis rho hlo nws rab riam hauv qhov cub los tib rab liab ploog lawm thiab, nkaus tib teg sab puag nram no mus rau tus yawg Kim Xob no. Tus yawg tsov Kim Xob no ntsia zoj tsis tau, tus yawg tsov Kim Xob no thiaj li tib zam no, tab sis mas rab riam ntawd los mus hlawv tib teg chwv npliag ntawm tus yawg Kim Xob ntawm ib sab tas, ua nws tswm plaub tsov ntxiag nrov plij plej tam sim. Tus yawg Kim Xob rov lam rau sab puag nrad sawv tsees nyooj lawg xwb. Neb ob nyuag no yuav heev riam yog, zaum no mas neb kawg pom xwb xwb li ntag lauj. Ua cas tus yawg Kim Xob ntawd khoov ntshis rau hauv av xwb, txia ntshis los yog tib tug tsov, yog tib tug tsov dab mas loj heev li no na, ncho pa lug, qhov muag mas liab ploog ntxi kaug nyas, hwj txwv ces luaj tsawg li luag hais xwb ntag. Zam zis nqov thaum twg ces ua rau ib cheeb tsam ntawd av ces deeg daws los mus lawm xwb, nplooj xyoob nplooj ntoo ces zeeg tshaw puag saum tiaj ntsis ntoo los mus rau hauv av. Thaum no kiag xwb yawg Xaiv Tsu thiab yawg Co nkawd thiaj li sawv tsees los mus nyob kiag ua ib ntxaig. Tus yawg Co thiaj li hais kiag rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Npawg, cia li siv koj cov khawv koob los mus tawm tsam tus dab tsov tam sim no ntag. Tus no ces yog ib tug dab tsov lawm ntag lauj. Tus dab tsov ntawd no tej zaum yuav tsis cuam tshuam rau plaub tug uas wb tuaj raws ntawd, yeej yuav tsum yog nws nyob rau hauv lub hav zoov no ntag. Txawm li cas los tam sim no nws yeej tsis pub wb khiav dim li lawm. Wb los yuav tsis tso nws tseg thiab, wb ob leeg kav tsij muab nws koom tua kom tuag xwb. Tos nco xwb ces tus tsov twb ya ntxiag plhaw tib tag cuam ya sab nrad tuaj ua rau av mas ya tsis nqug, tuaj mos ntho nkawd ob leeg no, tiam sis nkawd ob leeg ho zam kiag mus rau ob sab. Tus tsov txawb ntua rau ntawm nkawd qhov chaw uas nyob ze rau ntawm lub qhov cub ntawd. Tus tsov thiaj li ob peb npuag rau lub qhov cub ua rau txim tawg mas ya liab pes vog rau ub rau no puv nkwb nkaus, ua rau lub qhov cub tawg ntawd tuag ntais tam sim, tsaus ntuj tsaus teb nti lawm xwb. Tus yawg Co thiaj li hais kiag rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Ub, tsis tau lawm nawb npawg, tam sim no ces kawg ib tug yuav tsum tau tiv lawm xwb. Yog hais tias ib pliag no kuv nrog tus tsov sib tawm tsam lawm ces koj yeej meem khiav kom dhau nawb. Yog ib pliag saum ntej no tus tsov los txog koj nrog tus tsov sib tawm tsam lawm ces kuv yeej meem khiav kom dhau xwb, kom ib tug khiav mus kom dhau mus kom txog rau puag nram zos, es mus qhia rau poj niam tub se paub lawm xwb lauj. Lub sij hawm ntawd ces nyob rau saum ntuj mas yeej pom pom kev, tab sis hauv cov qab ntoo mas tsaus tsaus, pom zem zuag ploj loog ploj loog lawm xwb no na, yeej pom tsis tshua tseeb luaj twg lawm. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Npawg, li cas los wb ob leeg yuav tsum koom tes tua kom tau tus tsov ntawm no. Nyob li ntawd yawg Xaiv Tsu ces yawg Xaiv Tsu yeej tseem tuav rawv nws rab riam uas liab ploog no na, mas muab hlawv ntev ntev lawm thiab tsaus tsaus ntuj ces koj yeej pom hais tias tib rab riam mas liab ploog xwb. Vim yog yawg Xaiv Tsu tuav rab riam hlawv hauv qhov cub cig liab ploog li ntawd thiaj li ua rau tus tsov Kim Xob no nws ntshai los mus mos yawg Xaiv Tsu, tsam ib ntsis ho raug yawg Xaiv Tsu rab riam uas yog rab riam hlau siav li no nkaug raug nws thiab ces nws ho yuav tuag no na. Yog li ntawd nws thiaj li tsom kiag thiab nws lub pauj maim thiaj li tuaj kiag rau ntawm tus yawg Co lawm ntag. Tib pliag zoj thaum ntsiag kiag li ntawd xwb ua cas cua tuaj fi ntws nrov voog no xwb. Tus txiv tsov ntawd twb ya ntxiag tuaj mos ntho tib teg ua rau tus yawg Co nrov pes coog rau puag nrad. Pom tus yawg Co lub suab qw thiab nrog tus dab tsov ntawd sib txov siav sib ntswj mas heev tsis heev, nrov npij npij nphooj phooj, suab tsov mas nrov mlig mlig mloog mloog. Hnov tus yawg Co ntawd hais tias, Koj cia li khiav mus kom txog rau puag nram zos nawb kwv tij. Mus txog ces thov koj pab hlub kuv poj niam me nyuam thiab los ntshe zaum no kuv yuav tsis zoo li lawm. Vim hais tias tus yawg Co twb paub hais tias tus tsov dab no yog ib tug tsov neeg tsov khawv koob lawm thiab. Kawg hais tias tso nyuj ciab mus tawm tsam los twb tawm tsam tsis tau, tua tsis tau lawm. Ces yog siv lub dag zog los sib tawm tsam li no xwb nws tseem yog ib tug tsov muaj kaus tsov muaj rau tes rau taw tib si lawm thiab, ces ntshe thaum no yuav tawm tsam tsis tau li. Yawg Xaiv Tsu thiaj li txiav txim siab hlo hais tias, Tsis tau lawm, kuv kav tsij khiav rov qab lawm xwb seb kuv puas dim lauj. Yawg Xaiv Tsu tuav rawv nws rab riam cig nplaim liab plwb ploog. Yawg Xaiv Tsu khiav ua ntsej muag tuag tag taug kev rov qab los mus maub rub mas muaj ceem li muaj ceem xwb. Tsuas paub hais tias ntog nrov vij voog muaj tej thaum yawg Xaiv Tsu ntog nws ua nws rab riam los mus npluab los mus chwv rau nws tej plab hlaub ncej puab, mas xav ua rau ncej puab thiab plab hlaub mas siav sawv hlwv tag li ntag no na. Nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb tus yawg Co txawm nrog tus txiv tsov ntawd sib txov siav tib pliag zoj. Tus txiv tsov ntawd thiaj li muab tus yawg Co ntawd khawb ua rau ib ce ntuag tag thiab muab tom tuag nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd lawm. Lub sij hawm thaum Yawm Xaiv Tsu khiav los txog ntua rau puag nram zos tib tug txog siav qhi ho sab li sab lawm xwb, Yawm Xaiv Tsu thiaj li los quaj ib pluag rau nws tus npawg Co cov niam tub tag. Nws tus npawg Co mas muaj ob tug ntxhais xwb no na. Ces ob tug ntxhais ntawm no los twb loj tiav nkauj muaj hnub nyoog li 14 15 lub xyoo lawm thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, Yawm Xaiv Tsu los kuj tab tom hais tias nws muaj ib tug poj niam xwb, nkawd kuj tsis muaj ib tug me nyuam li thiab. Yawm Xaiv Tsu thiaj li xav hais tias nws yuav coj tus yawg Co no, nws tus poj niam thiab ob tug me nyuam mus nrog nws nyob, ua nws me nyuam thiab ua nws poj niam no ntag. Lub sij hawm ntawd kiag xwb los mus qhia tag nrho li ntawd rau tus kwv tij Co no cov niam tub. Tag ntawd ces lawv quaj quaj tos tos tau peb hnub nkaus tsis pom tus kwv tij Co rov qab los no na. Thaum ntawd ces Yawm Xaiv Tsu thiaj li hais rau tus kwv tij Co tus poj niam hais tias, Niam npawg, txawm li cas los ntshe npawg yuav tsis rov qab los lawm, npawg yeej raug tsov muab tom tuag lawm. Ces cia kuv coj koj mus nrog kuv nyob thiab ua kuv tus poj niam na, yuav coj ob tug me nyuam mus nrog kuv nyob thiab. Yog nej yuav nyob li no xwb mas ntshe yuav muaj neeg saib tsis taus nej, luag yuav tuaj ua phem rau nej vim nej tsis muaj tus txiv lawm. Thiab tsis tas li ntawd los twb tshuav nej tsawg tsawg li no lawm xwb, ces kuv yuav coj nej mus nrog kuv nyob. Tus poj niam Co ntawd txawm xav xav, kuj tsis tau laus thiab no na, tus poj niam Co no hnub nyoog nyuam qhuav yog 38 mus rau 40 lub nyuag xyoo ntawd xwb, kuj tseem yog ib tug poj niam loj siab thiab zoo nkauj thiab. Yog li no nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb, hais txog lub cev los yeej tseem du dais thiab yeej tseem coj tau zoo nkauj heev no na. Ces thaum ntawd kiag xwb tus poj niam Co no txawm xav xav kuj yog lawm thiab. Yog tshuav lawv pab niam ntxhais zoo li no lawm xwb tsis muaj tus txiv lawm mas ntshe luag lwm tus neeg sab nraud yuav tuaj ua phem rau lawv li cas los yeej tau. Nws thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd, yog Yawm Xaiv Tsu kam yuav thiab no ces, cia lawv pab niam ntxhais li no mam li mus nrog Yawm Xaiv Tsu nyob thiab ua nws tus poj niam no. Lub sij hawm ntawd xwb Yawm Xaiv Tsu thiaj li tau coj kiag nws tus npawg Co tus poj niam thiab ob tug me ntxhais mus nrog Yawm Xaiv Tsu nyob lawm. Tab sis lub sij hawm ntawd Yawm Xaiv Tsu tus poj niam paub mas Yawm Xaiv Tsu tus poj niam yeej yog hais tias npau taws thiab chim heev li. Yawm Xaiv Tsu tus poj niam nkawd tsis tau muaj me nyuam li thiab ces kuj tseem hluas, tab sis lub hnub nyoog tej zaum yuav laus zog tus niam poj Co no me ntsis lawm. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Yawm Xaiv Tsu tus poj niam thiaj li khiav mus rau tom neej tsa thiab tsis rov qab los, tsis los yuav Yawm Xaiv Tsu li lawm. Yog li no Yawm Xaiv Tsu thiaj li tau ua lub neej nrog tus niam poj Co no thiab ob tug me nyuam ntxhais Co no lawm xwb. Tab sis lub sij hawm dhau los mus zuj zus ces ua cas Yawm Xaiv Tsu txawm cia li pib txom nyem zuj zus. Thaum muab tus poj niam Co thiab nws tus npawg Co ntawd nkawd cov nyiaj coj los mus siv tag, thiab muab Yawm Xaiv Tsu cov nyiaj siv tag ces Yawm Xaiv Tsu txawm cia li khwv tsis nce tes lawm. Mas ntshe yeej yog hais tias txoj hmoo tsis haum lawm thiab, Yawm Xaiv Tsu thiaj li khwv tsis tau thiab khwv tsis nce tes li yav tag dhau los uas Yawm Xaiv Tsu tseem muaj nws tus qub poj niam, thiab nws tus qub poj niam tseem nrog nws nyob ntawd. Mas txawm hais tias Yawm Xaiv Tsu yuav yog ib tug uas kov kov tshuaj toj siab li ntawd los hais txog nyiaj siv xwb ces yeej tsis tu ncua. Tab sis nyob rau zaum no xyov yog ua li cas, thaum tsis muaj nyiaj ces txawm yuav yog ib kis ib npib ib xu qhov twg los yeej tsis muaj li lawm ntag. Yog li no thiaj li ua rau Yawm Xaiv Tsu txom txom nyem kawg nkaus li. Nws pab niam tub sawv daws ces tib pab khaub khaub hlab, ceb ceb muag thiab yeej tsis ntxim hlub hlo li lawm no na. Yawm Xaiv Tsu txawm cia li dhau los mus yog ib tug quav quav yeeb, ces nws txawm cia li cob cob rau nws tus poj niam, ces tus poj niam txawm cia li nrog Yawm Xaiv Tsu haus yeeb txij toj txij peg li lawm thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb ob tug ntxhais loj hlob tuaj, ces pom niam thiab txiv zoo li ntawd, ces nkawd tu tu siab thiab. Ces nkawd thiaj li tau los mus tham cov hluas nraug Hmoob, tham tham tau ob tug swm swm thiab. Ces nkawd thiaj li tau mus yuav txiv tag lawm na, mus yuav txiv kev deb deb, thiab mus lawm ces yeej tsis tuaj saib Yawm Xaiv Tsu nkawd li lawm. Vim ob tug ntxhais Co no paub hais tias nkawd txiv tuag lawm tshuav nkawd niam lawm xwb, nkawd niam los liam liam li ntawd thiab ces nkawd thiaj li ua ib siab hlo tsis tuaj saib li lawm, mus ces mus ploj ntsiag mus to lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas Yawm Xaiv Tsu thiab nws tus poj niam nkawd ob leeg lawm xwb, ces tsis muaj leej twg khwv los mus rau nkawd noj lawm thiab los nkawd ob leeg los kuj yog hais tias ho haus tshuaj toj siab, ces kuj laus laus lawm thiab. Thaum no tsis muaj txoj hau kev khwv lawm, ces Yawm Xaiv Tsu thiaj li txawm xav tau lub tswv yim. Ob, yus twb txawj txuj ci npaum li no thiab, kav tsij siv tej txuj ci ntawm no los mus pab yus nrhiav noj rau lub sij hawm no lawm xwb yus thiaj li yuav tau so los pob. Ces nyob muaj ib hnub no na, Yawm Xaiv Tsu nkawd ib niam txiv txawm los nram teb los txog rau tim kev, txawm los mus ntsib ib txiv tub, nkawd kuj yog hais tias mus plas los txog thiab lawv los mus sib ntsib. Ces yawg Txaiv Tsu txawm los mus kov kov tus me tub thiab qhuas qhuas hais tias, Ub, tus me tub ntawd mas zoo zoo nraug no. Ces nkawd kuj txawm dhau los mus lawm xwb. Ib chim tus leej txiv thiab tus me tub uas hnub nyoog thaj tsam li 10 lub xyoo ntawd, nkawd los txog rau puag tim tsev no ces ub, ua cas tus me tub ntawd ces txawm hnov mob ntawm nws kaum siab no, mas mob npaum nkaus li leej twg rho ib rab riam los sis ib tug muv nkaug thiab lig nqees rau ntawd ntag no na. Ua rau tus me tub ces yeej yog hais tias ua pa tsis nto li ntag, ntsub yuav lawm xwb. Thaum ntawd kom leej twg tuaj saib los leej twg los yeej tsis paub hais tias yog mob dab tsi li. Nug hais tias ua li tus leej txiv thiab tus tub mus dab tsi los ua cas ho zoo li ntawd, thiab tus me tub ho puas tau noj dab tsi li xwb. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li qhia hais tias nkawd mus yos los mas tus me tub tseem cug cug, thiab tus me tub yeej tsis tau noj dab tsi li, yog ua li cas nws ho mob ua luaj li ntawd. Ces lub sij hawm thaum lawv tab tom ua vig ua voog li ntawd yawg Xaiv Tsu kuj mus txog rau ntawd thiab. Yawg Xaiv Tsu thiaj li nug hais tias, Ub, txiv ntxawm, yog ua li cas rau nej tiag? Ua li cas nej ho yuav phov ua vig ua voog li ko? Thaum no ces tus tswv tsev ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Ub, txiv hlob koj tuaj sav, peb los tsis paub li thiab tiag, xyov yog ua li cas puas tas no wb ntsib neb tim kev tid los txog tsev ces kuv tus me tub txawm cia li mob li no lawm lauj. Yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Ub, yog li ntawd sim coj kuv mus saib seb ua li kuv puas paub pab thiab. Thaum no thiaj li coj yawg Xaiv Tsu mus txog ces yawg Xaiv Tsu xuas xuas tag, yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Ub, ntawm no mas raws li kuv xav mas yuav tsum yog muaj neeg siab phem tau tso dab tuaj tom nej tus tub lawm na. Nws lub hauv siab thiaj li mob dub qawv zoo li ntawd. Nej sim ntsia ntawm no seb o kiag ib thooj ntawm no ne, qhov nws ua tsis tau pa ces yog qhov no ntag lauj. Thaum no kiag xwb ces lawv thiaj li tig ntsia zom pes zaws mus rau ntawm yawg Xaiv Tsu, thiab nug hais tias yog ua li cas yawg Xaiv Tsu thiaj li paub no. Yawg Xaiv Tsu thiaj li teb hais tias, Kuv mas yeej tsis paub paub na, ib txwm mas kuv yeej paub me ntsis me ntsis hais tias thaum i tej pog tej yawg uas peb tsiv sab teb chaws nrov los nrog nej nyob ntawm no, es kuv kev kev pom kuv niam thiab kuv txiv lawv ua xwb kuv thiaj li paub me me xwb. Yog li no lawv thiaj li tau thov kiag yawg Xaiv Tsu hais tias yog li ntawd thov yawg Xaiv Tsu pab thiab lauj, es seb yawg Xaiv Tsu xav tau nyiaj npaum li twg ces yawg Xaiv Tsu hais rau lawv, lawv mam li muab kom tau rau yawg Xaiv Tsu no. Yawg Xaiv Tsu thiaj li teb rau lawv hais tias, Kuv pab los tau kawg tab sis kuv tsis yuav ntau, kuv tsuas yuav raws li lub nqi taub hau tib neeg xwb. Ib lub taub hau neeg twg kuv pab lawm ces kuv yuav peb choj na. Yog nej muab tau peb choj rau kuv ces kuv mam li pab nej tus neeg kom tau rau nej ntag. Tus txiv tsev ntawd los kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab no na, thiaj li nqa loo peb choj coj los pov tsheej rau ntawd. Ntawm no ces yog qhov uas koj pab kuv tus me tub, tab sis ib choj ntawd no yog qhov kev zoo siab uas koj tuaj pab, kuv muab plaub choj rau koj ntag. Tsuag tsuag cia li pab caum kuv tus me tub tam sim no. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb yawg Xaiv Tsu thiaj li zoo siab hlo luag ntxhi, suas zog plaub choj nyiaj ntawd los mus qhwv tsuag tsuag. Yawg Xaiv Tsu thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau puag tom tag, mus nthos nkaus tau ib lub ntim, los txog ntua ntim kiag tau ib co dej rau hauv thiab txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau muaj ib tug xyab coj los mus lwm tag nrho ntim dej ntawd, tshuab kiag peb pas mus rau tus me tub lub hauv siab. Ces yawg Xaiv Tsu txawm thau tau ib daim ntaub dub dub no na, coj los mus ntub ntub rau cov dej ntawd coj los mus so so rau ntawm tus me tub lub kaum siab ntawd thiab nti nti quab ncaug pleev pleev tag rau. Ces ua cas tus me tub txawm cia li zoo li lawm, ua cas txawm pom ib thooj dab tsi dub nciab los kiag rau ntawm daim ntaub dub ntawd ntag no na. Yawg Xaiv Tsu thiaj li hais tias, Nej sim ntsia ntawm no seb, muaj neeg tso lub qe ciab ntawm no tuaj rau neb tus tub tiag, neb tus tub thiaj li mob tag npaum li no. Tab sis mas txhob ntshai, tam sim no kuv twb pab tau lawm, nyaj nws yuav tsis ua li cas. Nrhiav mov nrhiav dej los rau nws haus nws noj ces nws yuav zoo lawm thiab. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tswv tsev ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd ces ua koj tsaug nawb txiv hlob, uas muaj koj tuaj pab kuv tus me tub, yog tsis muaj koj tuaj pab kuv tus me tub mas ntshe kuv tus me tub yeej tsis zoo li lawm. Yawg Xaiv Tsu thiaj li teb ntua hais tias, Tsis ua li cas na, peb nyob ua ib zej ib zos ua kwv ua tij ces yuav tau sib pab xwb. Es kuv pab tau nej li no lawm ces kuv rov qab lawm os, es tuaj ua si tom tsev thiab. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu txawm suas zog plaub choj nyiaj ntawd luag ntxhi tawm plaws los mus rau puag tom tsev lawm no na. Thaum yawg Xaiv Tsu mus dhau plaws lawm, ces tus tswv tsev ntawd thiaj li txawm hais kiag rau nws cov kwv tij hais tias, Nej tsis txhob maj rawm mus na, kuv muaj lus yuav nrog nej tham. Thaum ntawd cov kwv tij thiaj li nyob txhij vog, ces tus txiv tsev no thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Kuv yeej tseem tsis tau mus muaj plaub muaj ntug nrog rau leej twg kiag li, yeej tsis tau mus muaj caub muaj chim nrog rau ib tug twg. Tab sis nyob nyob ua li cas kuv tus me tub lam raug lam muaj neeg tso qe ciab tuaj tom nws, tso dab tuaj tom nws li no mas yuav tsum yog hais tias tus neeg tso tuaj ntawd yuav tsum yog tus yawg Xaiv Tsu no lawm xwb xwb li ntag. Nws los mus nrog peb nyob tav li no peb tsis paub, tej zaum nws yeej txawj cov txuj ci khawv koob no lawm. Qhov nws txawj los ntawd mas yuav tsum yog hais tias nws tau los mus kawm rau ntawm tus yawg Co ntawd, tus yawg Co qhia nws cov khawv koob rau tus yawg Xaiv Tsu no lawm ntag, tus yawg Xaiv Tsu no thiaj li paub na. Mas ua li no tam sim no peb muab tsis tau pov thawj ces peb yuav ua tsis tau li cas rau nws. Plaub choj nyiaj ntawd nws noj tag lawm los yeej tsis ua li cas, yus mam li khwv dua yeej tau. Tab sis tom ntej no peb mam li maj mam soj thiab muab kom tau qhov tseeb, peb mam li nqis tes ua hauj lwm xwb. Thaum ntawd cov kwv tij siab sab laj tag nrho li ntawd tos mus seb ua li tom ntej no puas tseem yuav muaj tej qhov xwm txheej txawv txawv zoo li zaum no ntxiv lawm no na. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces sawv daws yeej tsis yog ruam ruam yuav tsis txawj xav na. Yog tus neeg uas nyiam nyiam nrhiav plaub nrhiav ntug rau coob leej ntau tus no ces tus ntawd xwb os, thiaj li yog tus uas tsis paub hais tias ua li leej twg yog tus tso dab ua phem rau yus. Tab sis koj yog ib tug neeg zoo lawm tsis muaj plaub muaj ntug nrog rau leej twg, tab sis nyob nyob es koj tsev neeg ho lam mob raug zoo li ntawd, mas yuav tsum yog muaj ib tug neeg twg uas txheeb ze lossis nyob ze koj, nws tab tom xav nrhiav lub tswv yim ua kom koj poob nyiaj ntag. Mas yog li no, qhov ntawm no thiaj li yog ib qho uas yus txhom tau tub sab yooj yim, txhom tau tus neeg phem ntawd yooj yim no na. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb thiaj li ua rau tus txiv tsev no lawv cov kwv tij twb paub, tab sis muab tsis tau tes xwb. Ces lawv txawm nyob nyob li ntawd twb ntev loo lawm no na, twb yog peb lub hlis tom qab lawm. Ua cas lawv txawm muaj ib tug ntxhais yog lawv pab kwv tij ntawd thiab ntag. Lawv tus ntxhais ntawd mus kwv dej los xwb, ces ua cas nyuam qhuav los mus ntsib kiag yawg Xaiv Tsu nkawd ib niam txiv dhau plaws xwb ntag. Ua cas thaum tus me ntxhais kwv dej los txog tsev, ces tus me ntxhais txawm cia li los mus mob tib tug mob ntawd lawm xwb. Mas peb Hmoob thaum ua lub neej nyob rau yav toj siab, tsis hais yav thaum ub los yog niam no kuj xij, yog nyob rau yav toj siab lawm ces koj mus liaj mus teb ib hnub los txog tsev ces koj mam li xum mus kwv dej puag tom kwj ha coj los mus ua mov noj no na. Thaum koj twb mus kwv dej tej tag los cheb vaj cheb tsev pub qaib pub npua tag thiab twb ua mov ua zaub rau hauv qhov cub lawm, mas koj mam li khiav khiav mus da dej tsuag tsuag tag los ces los noj mov tag, ces koj nce chaw pw lawm xwb no. Ces lub sij hawm ntawd kiag thaum tus ntxhais los txog ntua, tus ntxhais ntawd no mas twb hnub nyoog yog 15 xyoo lawm, yog ib tug ntxhais tiav tiav nkauj lawm no na. Los txog ces mob heev li lauj. Thaum no xwb ces yawg Xaiv Tsu twb yog tus tso dab ces yawg Xaiv Tsu paub hais tias ib pliag li 10 tawm nas this mus rau 20 nas this no xwb ces tus ntxhais ntawd yeej mob lawm. Yawg Xaiv Tsu yuav tsum ua txuj tuaj mus rau puag pem lawv tsev seb lawv puas kom yawg Xaiv Tsu ua tus kho no ntag. Mas plaub choj nyiaj ntawd ces yawg Xaiv Tsu nkawd twb muab coj los mus yuav tshuaj toj siab haus tag lawm no na. Ob niam txiv haus ces haus loj loj ces yeej tsis txaus haus li ntag. Ces lub sij hawm thaum yawg Xaiv Tsu tuaj txog ntua rau ntawm mom kaum tsev ua cas lawv ho tsis ua vig ua voog no na, tab sis mas pom cov kwv tij muaj lawm plaub tsib leeg zaum nyob rau sab hauv tsev lawv sib tham. Ces yawg Xaiv Tsu txawm cia li nkaum kiag rau ntawm mom kaum tsev ntawd mloog, mas thaum ntawd twb pom kev thiab zeem neeg tsis tshua tseeb lawm no. Ua cas yawg Xaiv Tsu txawm mloog hnov dheev cov kwv tij ntawd lawv sib sab laj hais tias, ib pliag saum ntej no na, peb thov tus yawg Xaiv Tsu no tuaj kho thiab daws tag ces peb cia li nplawg hlua khi nkaus thiab coj tus yawg Xaiv Tsu no mus tu kav theej lawm xwb na. Yog li no lawv txawm sib tham li ntawd yawg Xaiv Tsu hnov dheev tsis tau lawm lauj. Tam sim no lawv paub hais tias kuv yog tus neeg tso dab rau lawv tus neeg lawm, yog kuv tsis khiav tam sim no ces ntshe kawg tuag xwb. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu thiaj li khiav tiaj liag ua ko taw siab siab rau mus txog ntua rau puag nram tsev no. Tsis hais dab tsi li ntag, koj niam, sau tsuag tsuag wb cov phaj kub hlub ntawm ko thiab nqa me ntsis nyiaj ntawm ko wb yuav khiav tam sim no. Lawv paub hais tias kuv mus tso dab tom lawv tus neeg lawm no, tam sim no lawv tab tom yuav tuaj muab tua pov tseg lauj koj niam lauj, tsuag tsuag cia li khiav lawm xwb. Thaum ntawd yawg Xaiv Tsu tus poj niam thiaj li huas lwj huas liam sau kiag cov phaj quav yeeb ntawd ntim tsuag tsuag rau hauv nab, tsis nqa dab tsi ntau li ntag, nqa kiag ob ce khaub ncaws hloov xwb ntsaws nkaus rau hauv nab thiab nkawd ib niam txiv tawm plaws mus rau puag tom ntug zos ces maub hav khaub li ntawd mus li lawm xwb ntag. Tib pliag zoj li ntawd lawv thiaj li txawm tso kiag tau ob tug neeg ncaj qha tuaj ti nkaus txog ntua rau puag nram yawg Xaiv Tsu tsev no na. Ua cas sab hauv tsev twb rauv taws, ncho pa lug thiab tom qhov cub yeej pom kev, qhov rooj yeej qhib lug cia. Thaum ob tug kwv tij ntawd nkag plaws thiab hu ob peb suab hais tias, txiv hlob Xaiv Tsu thiab niam hlob, neb puas nyob tsev los? Peb muaj hauj lwm xav ntsib neb thiab xav thov neb mus pab peb lauj. Ua cas hu ob peb suab los ntsiag twb to tsis muaj leej twg teb. Ces thaum no ob tug kwv tij thiaj li txawm nkag plaws mus txog ntua rau hauv xauj qhov twg los ua cas du lug lug lawm xwb. Xauj rau tim txaj, xauj rau hauv txaj los yeej tsis pom nkawd li lawm ntag. Ub, tsis tau lawm pob, ntshe yog puas tas peb tham pem tsev, ob tug nyuag no no lawm nkawd khiav lawm pob. Ces thaum ntawd ob tug hluas thiaj li khiav nrov rig los mus txog ntua rau ntawm lub tsev uas lawv muaj tus ntxhais mob ntawd, thiaj li los mus qhia tsuag tsuag hais tias, Tsis tau lauj, ntshe puas tas peb tham no yawg Xaiv Tsu nkawd twb tuaj hnov lawm, tam sim no nkawd khiav lawm seb peb yuav ua li cas. Ces tus tswv tsev ntawd kuj yog tus tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos ntawd thiab no na. Nws thiaj li nthe nqho hais tias, Tseem yuav ua dab tsi thiab, cia li nqa phom peb mus raws tua tam sim no ntag. Yog peb mus raws tsis tau tus yawg Xaiv Tsu no los mas ntshe kuv tus ntxhais kawg tuag xwb xwb li. Thaum ntawd kiag xwb tus tswv zos no thiaj li txib kiag lawv muaj li xya yim leej ntawd kwv phom huv tib si, raws kiag yawg Xaiv Tsu nkawd ib niam txiv no qab mus lawm thiab. Tab sis thaum ntawd ces tsaus ntuj lawm lauj, yawg Xaiv Tsu nkawd ces twb khiav nkag hav zoov lawm, ho lawv ces khiav raws kev mus xwb. Hmo ntawd lawv khiav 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 ib hmos kaj ntug mus txog rau puag tom Hmoob tej zej tej zos mus nug los Hmoob yeej tsis tau pom thiab tsis tau ntsib ob niam txiv ntawd kiag li. Ces lawv mus raws tsis tau lauj. Thaum tus tswv zos no lawv rov qab los txog tsev ces ub, tus ntxhais mob mob no na, tus ntxhais twb yuav tuag, tsuas paub hais tias tus ntxhais plis ncauj ces dawb paug, ho nws lub ntsej muag daj tseem. Ib pliag nws ua ib pas tuaj tag nrho, ces ntse ib pliag ntev loo mam li ua ib pas nto plaws hauv tuaj, mas zoo yam li nws lub plawv twb yuav nres thiab twb ua tsis tau pa li lawm. Pom tus ntxhais ces qhov muag dawb liag dawb liag lawm xwb. Tsis tau, mus raws tsis tau tus neeg phem no los kho lawm. Ua rau niam thiab txiv cov kwv tij sawv daws khuv khuv xim tus ntxhais. Tus ntxhais yog ib tug neeg loj siab zoo zoo nkauj thiab zoo zoo ua nyab kawg nkaus li, tseem yuav los tuag zoo li no thiab. Quaj quaj zov zov tib pliag tsis ntev no na, thaum hnub qaij ntawd kiag xwb, ces tus ntxhais ntawd txawm cia li tag nrho lub neej txoj sia lawm, txoj pa tu nrho tam sim. Ua rau sawv daws ces quaj nrov vig vwg lawm xwb. Lawv thiaj li hais tias ua cas peb tsis ntxov muab nyuag no ntsaig kiag, peb tseem yuav los mus tham kom cuav xwm li no lawm thiab. Zaum no peb tug neeg xiam li no lawm mas peb tsis txaus siab li. Txawm ob niam txiv no yuav khiav mus nyob qhov twg los yog txhob cia peb paub xwb. Yog peb paub ces peb yuav tsum muab raws tua kom tau li xwb ntag. Ua rau lawv tu tu siab xwb los ua tsis tau li cas. Ces sawv daws thiaj li txawm sib pab muab tus me ntxhais ntawd lub cev coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag li peb hnub, ces thiaj li coj tus ntxhais no lub cev coj los mus faus lawm xwb. Nyob li ntawd yawg Xaiv Tsu thiab nws tus poj niam nkawd khiav ob tug yawg yuag quas quas yeeb tsuag tsuag los, nkawd khiav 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 los txog rau ntawm ib lub hav zoov no na. Thaum ntawd tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, wb twb khiav tuaj deb tag npaum li no lawm, es koj tseem yuav coj wb khiav mus lwm qhov twg thiab? Yawg Xaiv Tsu thiaj li teb ntua rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, wb twb khiav tuaj deb heev lawm thiab nyaj wb tsis ntshai, nyaj wb tsis muaj leej twg raws wb qab tuaj txog rau ntawm no lawm lauj. Tam sim no los wb kuj tseem tshuav me ntsis tshuaj toj siab thiab, ces wb lam nyob rau ntawm no kom hnub puav tso, wb lam tuaj noj pob tsawb tuav plab tshaib li no tso, kom txhua yam txhua tsav ntsiag thiab tsis txhob kub kub lawm, wb mam li mus nrhiav thiab mus nrog Hmoob nyob xyaw ua kwv ua tij poob ib zej ib zos rau hauv zos Hmoob. Yog hais tias wb cia li mus tam sim no xwb, ntshe tam sim no lawv tseem npau npau taws rau wb. Lawv tuaj nrhiav tsis pom wb lawm mas ntshe lawv haj tseem yuav mus nrhiav ib qho dhau rau ib qho. Ces cia kom txhua yam txhua tsav ntsiag tag tso, wb mam li muab hauv kev mus nrhiav tej lub zos nyob deb deb, kom lawv tsis txhob paub hais tias wb yog leej twg, wb mam li mus thov thiab nrog lawv nyob lawm xwb os koj niam. Thaum yawg Xaiv Tsu hais li ntawd mus rau nws tus poj niam, ces yawg Xaiv Tsu tus poj niam thiaj li teb ntua rau yawg Xaiv Tsu hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv. Yog li lub sij hawm ntawd ces nkawd thiaj li lam tuaj mus nyob rau puag pem tej hav zoov, tuaj mus noj pob tsawb tuav plab tshaib zoo yam li tej nas tej noog lawm xwb no na. Ces nkawd twb nyob nyob rau pem txwm li peb lub hlis tom qab lawm no. Hauv plab ces yeej tsis muaj ib lub mov li ntag, tsuas yog muaj qee lub txiv hmab txiv ntoo nrog rau pob tsawb thiab tej nyuag plawv kav theej li ntawd xwb. Ces thaum no twb nyob ntev tsawv li ntawd, ntxim li txhua yam txhua tsav twb ntsiag tag li lawm. Ces muaj ib hnub yawg Xaiv Tsu thiaj li tau coj nws tus poj niam nqis los mus nrhiav Hmoob tej zej tej zos, thiab yuav los mus nyob poob Hmoob rau puag nram zos lawm no na. Mas lub sij hawm ntawd yog ti tes ti taw dhau li lawm thiab lawv thiaj li tuaj raws tsis tau Faj Tim mus pab lawv tus neeg. Yog li no thiaj li ua rau lawv tus neeg tau xiam li ntawd. Cov neeg ntawd los kuj tso xov mus rau txhua txhia qhov chaw, seb puas pom muaj ob niam txiv zoo li ntawd tuaj tshwm qhov twg, ces thov pab qhia rau lawv thiab. Lawv kuj tso xov tuaj txog ntua rau puag tom Faj Tim lub zos pob zeb tsov. Faj Tim los kuj tau hnov thiab nrog paub tej teeb meem ntawd tib si, tab sis kuj tsis tau ntsib thiab tsis tau hnov, tsis pom ob niam txiv ntawd los tshwm rau qhov twg li thiab. Nyob rau puag thaum ub ces kuj txawm muaj ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Ntxhw Tuag no nyob ze rau sab roob Kub Twm ntawd. Muab hais los lawm nyob rau lub caij nyoog ntawd ces tib neeg tseem tsawg tsawg xwb, tsuas yog nyob ua zej ua zos deb deb yeej tsis lam yuav muaj nroog loj kiag li no nawb. Lub zos ntawm no yav ntuj puag thaud nws yog ib lub zos Nplog. Hais li no xwb ces nej yeej paub hais tias lub zos ntawd yog tshwm sim nyob rau qhov twg lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd yog tej pog koob yawg koob lawv tias mas tseem tshwm sim muaj cov dav li nyug uas hu tau tib neeg tug ntsuj no na. Ua li cas cov kwv tij Nplog uas nyob rau ntawm lub zos no lawv yeej ib txwm nyob li ntawd los mus tau ntau lub xyoo tom qab no, yeej tsis muaj dab tsi li. Txawm nyob nyob los mus muaj ib hmos, ua ntej lub zos Nplog los mus nyob rau ntawd mas lawv yeej tseem tsis tau teev hauj sam, tsis tau muaj vav hauj sam thiab nrab hauj sam li no na. Ces ua cas txawm cia li muaj ib hmos twb lig lig yog yav ib tag hmo dua ntawd lawm, ua cas txawm sim hnov dheev ib lub suab dav quaj ntxhe lawg puag pem roob tuaj. Mloog zoo zoo lawm yeej yog ib lub suab dav xwb, tab sis tus neeg uas yuav tuag ntawd, mloog ces ua cas hnov dheev lub suab ntawd tsis yog lub suab dav quaj no na. Yeej hnov ntsoov lub suab ntawd hu tuav kiag tus neeg ntawd lub npe. Ib hmos tag kis kaj ntug sawv los, ua li cas tus neeg ntawd txawm cia li tsis sawv, ces nws txawm cia li tuag li lawm xwb. Lawv kuj tsis paub thiab, thaum ntej lawm lawv kuj xav hais tias tej zaum ntshe tus neeg ntawd muaj mob muaj nkeeg lossis yog hais tias nws lub plawv nres es nws thiaj li tuag lawm xwb. Tsis pom qab ua li cas lawm, ces sawv daws tsuas yog hais tias muab ua dab ua qhua tsuag tsuag coj mus hlawv thiab coj mus faus lawm xwb. Sij hawm dhau zuj zus mus ces ub, hmo twg yog hnov tus dav li nyug ntawd los quaj, ces pheej muaj neeg ploj neeg tuag li ntawd lauj. Txawm nyob los muaj ib zaug ntawd muaj ib niam txiv Nplog no na, mas tus leej niam thiab tus leej txiv txawm mus pw rau puag tom teb. Ces lub sij hawm ntawd nkawd twb pw pw lig lig yog yav ib tag hmo dua ntawd lawm. Ua li cas txawm sim hnov dheev ib lub suab ntxuaj tis mas muaj zog heev li, ntxuaj nrov plawg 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 no los mus tsaws ntua rau saum luag teb, tsob ntoo siab siab yawg yawg nyob rau puag saum luag teb saud ntag. Thaum ntawd ua cas txawm sim hnov dheev quaj kiag ib lub suab ua ntej, txawm yog ib lub suab dav lawm no na. Ces tus leej txiv thiaj li txawm hais kiag rau tus leej niam hais tias, Ub, koj niam, zoo li dav los quaj puag pem luag teb pem lawm sub, koj nyob twj ywm rau hauv tsev no tos kuv nawb. Kuv yuav kwv phom nce mus rau puag pem luag teb mus tsom tua saib puas tau, tag kis wb thiaj li tau tshais. Tus leej niam thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, mus tsuag tsuag koj ho los. Ces thaum ntawd tus txiv txawm cia li nqa loo nws rab phom thiab taws tau ib lub teeb ntiv no cig liab pluj pliv ntawd ntag. Ces nws txawm nce mus ntawd rau puag pem luag teb. Thaum tus leej txiv mus txog ntua rau puag pem luag teb, xam npaum li twg los ua li cas pheej xam tsis pom tus dav ntawd kiag li. Yeej hnov hais tias quaj quaj nrov nrov puag saum ntsis ntoo saud tuaj, tab sis mas xam mus rau qhov twg los yeej xam tsis pom kiag li no na. Lub sij hawm thaum tus leej txiv mus dhau plaws tib pliag zoj, ntxiv li tus leej txiv mus txog rau puag pem luag teb lawm, ua li cas tus leej niam uas yog tus poj niam txawm pw rau hauv tsev nws mloog zoj, ua li cas lub suab dav ntawd ho tsis yog quaj li lub suab puas tas, tab sis ho yog hu tuav nkaus tus poj niam lub npe lawm xwb. Thaum tus poj niam hnov dheev hais tias ua cas lam muaj ib lub suab nrov nrov li ntawd hu tuav kiag nws lub npe, ces twb ua rau tus poj niam poob siab nthav tas sim, hnov nws lub hauv siab ces nrhiav nrov pig pig poog poog, twb ua rau nws pob qav kaws xob zom pes zaws. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb ua rau tus poj niam yeej tsis tau luag hlo li lawm. Mas ntshe thaum tus poj niam hnov dheev li ntawd xwb ces ntshe tus dav li nyug ntawd twb coj tau thiab twb rub tau tus poj niam tus ntsuj mus lawm no na. Lub sij hawm caij nyoog ntawd nyob rau puag pem luag teb ces tus leej txiv Nplog ntawd xauj mus xauj los, ub, mam li ntsia pom tib thooj dub nciab nyob rau puag saud mas loj heev li no. Pom nyob rau saum nws lub taub hau muaj tus kaus mas ntse zuaj pliag xwb, ob lub qhov muag mas liab ploog, thiab tuaj ib tug kub rau saum taub hau no. Ces tus leej txiv uas yog tus txiv neej yawg Nplog ntawd thiaj li txawm nta kiag nws rab phom taw ntshis mus xwb. Ua cas zoo yam li tus dav li nyug ntawd twb pom lawm, ces tus dav li nyug ntawd txawm tib plhaw ntxuaj kiag nws ob daim tis mas loj li loj nthuav dav tsis dav, ntxuaj ces tsuas paub hais tias nrov voog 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 li ntawd mus rau puag tim roob, mus ploj rau puag tid lawm xwb. Tus leej txiv thiaj li txawm yws yws hais tias, Ua cas nws tseem paub ua ntej lawm thiab ne? Nws lam qeeb zog no mas nws tseem tsis kiv lua puag saum ntsis ntoo los me, tag kis ces kuv tau tshais lawm tiag. Thaum ntawd tus txiv neej yawg Nplog ntawd yws yws li ntawd tag ces nws txawm rov qab los mus rau puag nram lub tsev teb. Thaum los mus txog ces ua cas tus poj niam ces kauv pam ho tshee na lawm xwb, ces fws tag ces fws tuaj. Tus leej txiv thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, yog ua li cas rau koj lawm? Thaum ntawd tus poj niam thiaj li teb ntua hais tias, Koj txiv, ua cas yuav no kuv ua luaj li, ntshe yog kuv ua npaws lawm os. Koj twb los txog lawm ces los rauv taws rau es kuv yuav nte taws zoo li no no kuv kawg nkaus li sub. Tus leej txiv thiaj li txawm rauv tsuag tsuag lub qhov cub ua rau cig ntsa thuav. Ces tus leej txiv thiaj li txawm coj tus leej niam uas yog tus poj niam coj los mus zaum rau ntawm ib sab ntug cub nte taws. Tus poj niam nplog ntawd mas yeej yog hais tias kauv rawv daim pam yeej tsis tshem li no na. Ces lub sij hawm thaum uas tus txiv nplog los mus nrog tus niam nplog nyob li ntawd lawm, ces tus poj niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, puas tas no koj hnov tus dav ntawd quaj li cas xwb? Tus txiv kuj teb hais tias, Kuv yeej hnov tus dav ntawd quaj zoo li tej dav tom tej thiab xwb tiag koj niam. Tab sis mas tus dav ntawd loj heev li no koj niam na, yeej tsis tau pom dua ib tug dav yuav loj npaum li tus ntawd li thiab. Ces tus poj niam thiaj li mam qhia rau tus txiv hais tias, Koj txiv, puas tas koj mus dhau plaws ib pliag zoj lawm xwb, kuv mloog lub suab quaj quaj puag saum ntsis ntoo saud tuaj se, nws tsis yog quaj li suab dav quaj na, nws quaj hu thiab tuav nkaus kuv lub npe xwb tiag koj txiv. Ua cas kuv hnov dheev li ntawd xwb txawm ua rau kuv ceeb kuv ntshai, ces kuv txawm cia li ua kub ua no li no lawm xwb tiag koj txiv, ntshai tsam lam muaj teeb meem xwb pob. Tus leej txiv nplog ntawd txawm teb hais tias, Ub, puas tiag mas koj niam? Sub puas tas koj niam hnov hu koj lub npe ntag? Tus poj niam thiaj li teb hais tias, Yog los mas koj txiv. Ces lub sij hawm ntawd tus leej txiv los kuj yog txhawj kawg nkaus li lawm thiab, yuav rov qab los deb thiab na, yuav tsum yog mus li 3 xuab moos kev mas thiaj li mam mus txog rau puag nram zos thiab. Yog li lub sij hawm ntawd tus leej txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Koj niam, txawm li cas los tsaus ntuj lawm thiab ntshe wb yuav mus tsis tau, li cas los ua tiag pw hmo no kom kaj ntug tso tag kis kuv mam li coj koj wb rov qab mus rau puag nram zos. Ces thaum ntawd tus leej txiv txawm zov zov tus leej niam li ntawd ib chim tus leej niam tsaug zog lawm. Ces tus leej txiv kuj tau nrog tus leej niam pw li ntawd ib hmos kaj ntug tag kis tawm tuaj hnub tshiab, ua cas tus leej txiv sawv los tsis pom tus niam sawv li lawm, mam li mus saib ces tus leej niam twb tuag tib tug txhav txhav lawm. Thiaj li paub hais tias, Ub, ntawd yog tus dav li nyug lawm, yog tus dav los hu neeg lawm tiag. Thaum no ua rau tus leej txiv nplog ntawd ces quaj quaj yeej tsis pom qab ua li cas li lawm ntag. Tus leej txiv nplog ntawd thiaj li tau muab tus poj niam ev los mus txog rau puag nram zos. Thaum ntawd mam li los mus tham qhia rau cov kwv cov tij nyob rau puag nram lub zos nplog no. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm paub hais tias tus ntawd yog ib tug dav li nyug lawm. Ua li cas nyob nyob lam tshwm sim muaj tus dav li nyug li ntawd los mus hu lawv cov neeg. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau tso neeg tuaj mus hu tau ob tug hauj sam uas nyob rau puag tom nroog Vees Cas tuaj mus pab cov kwv tij neej tsa nplog ntawd tawm tsam thiab rhuav tshem tus dab li nyug ntawd nyob rau puag pem lub zos nplog uas nyob rau puag pem taw roob Kub Twm pem lawm ntag no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum ob tug txiv hauj sam li ntawd mus txog rau ntawm lub zos nplog ntawd, ces nkawd txawm mus txheev nkawd cov khawv koob hauj sam thiab cab ib txoj hlua paj ncig lawv lub zos nplog ntawd tag. Ob tug txiv hauj sam ntawd thiaj li hais rau cov kwv tij nplog ntawd hais tias, tam sim no mas tus dab li nyug ntawd yuav tsis los lawm, ces nej nyob na, wb yuav nce mus rau puag saum lub roob Kub Twm puag saud, wb mam li mus ntsib nws thiab mus nrog nws sib tawm tsam nyob rau puag saud lawm xwb. Tab sis wb yuav yuav nej ob tug neeg nrog wb mus txib wb cov ntsa ntawm no, txib wb cov khoom ntawm no mus kom txog rau puag saum roob na. Ces thaum ntawd lawv thiaj li txawm nrhiav kiag tau ob tug hluas hnub nyoog thaj tsam li 25 mus rau 26 lub xyoos, muaj zog khov kho thiab, thiaj li tau ev kiag ob tug yawg hauj sam ntawd ob lub ntsa. Ces lawv muaj plaub leeg no, lawv thiaj li tau nce tuaj mus rau puag saum lub roob Kub Twm puag saud lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum lawv nce tuaj mus txog ntua rau puag saud, ua cas hav zoov ces ntsuab xwb xiab nrov qis qev, xyoob ntoo ces loj li loj xwb no na. Thiab lub sij hawm ntawd mas lub roob Kub Twm ntawd no mas tseem muaj dab muaj tsov muaj phim nyuj vais coob heev li. Yog li no lub sij hawm thaum lawv mus txog rau puag saud mas txias txias thiab yeej tsis tau luag. Thaum ntawd ob tug txiv hauj sam ntawd thiaj li txawm coj ob tug tub hluas nplog ntawd thiab, lawv plaub leeg txawm mus txog ntua rau puag saum ib lub tsag zeb uas tiaj tsis tsawv. Lub tsag zeb ntawd kuj muaj cov xyoob ntoo yog yog loj loj, luaj li thoob liab luaj phawv luaj kawm nyob pawg lug lug rau ib cheeb tsam ntawd. Thaum lawv mus txog ntua li ntawd muaj plaub tsob ntoo nyob rau plaub sab. Ces thaum no ob tug txiv hauj sam thiaj li hais tias, ob yawg hluas, mus cheb rau hauv nruab nrab ko, ntawm ko yog ib lub zoo chaw rau peb nyob lawm ntag. Ob tug hluas ntawd thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib leeg ib tsev nplooj los mus cheb du lug rau. Thaum ntawd pom ob tug txiv hauj sam ntawd muaj ib tug thiaj li thau tau kiag lub pawv xov los txog ntua. Nws thiaj li txawm muab lub pawv xov ntawd txheev khawv koob thiab cab ncig tag nrho rau plaub tug ntoo ntawd ces lawv txawm nyob rau hauv nruab nrab no na. Lawv nqa tau ib daim lev tuaj pua rau hauv thiab. Thaum ntawd ob tug yawg hauj sam ntawd thiaj li taws tau ib leeg ib tug tswm ciab rau ntawm xub ntiag. Pom cua mas tuaj fi ntws nrov vig vig voog voog xwb, tab sis ob tug txiv hauj sam ntawd ob tug tswm ciab mas yeej tsis ua zog thiab yeej tsis tuag li no na. Cua yeej nplawm ntws tiag tab sis zoo yam li cua nplawm tsis tuaj raug rau ob tug tswm ciab ntawd kiag li. Qhia tau hais tias ob tug tswm ciab ntawd ces twb yog ob tug yawg hauj sam no txoj sia lawm. Yog ob tug tswm ciab ntawd tuag thaum twg, ces ob tug yawg hauj sam yeej yuav tsum muaj swb xwb xwb li, thiab nkawd los yeej yuav tsum tau tuag nrog ob tug tswm ciab mus. Yog li ob tug tswm ciab ntawd thiaj li sawv ntseg ntseeg thiab yeej tsis co yeej tsis ua zog li ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb mas zoo yam li muaj ib co dab ib co tsov coob heev li, los mus xauj thiab los mus nia lawv ntxhiab. Ntsia tsis pom tab sis zoo yam li lawv twb los mus nyob ti ti lawm no na. Ua cas lub ntuj tsaus zuj zus, kav tsaus ntuj pib quaj zom pes zaws. Thaum lub ntuj tsaus kiag ntawm qhov muag ntawd kiag xwb, muaj kiag plaub tug tsov no na, zom zis nkag nav tawm cuag tsis puag nram cov qab zeb nrad los. Ua cas plaub tug tsov ntawd los twb tsis tau ti rau ntawm lawv lub voj hlua ntawd xwb, npaum nkaus li twb muaj dab tsi los mus plev thiab los mus nkaug rau cov tsov ntawd, ua rau plaub tug tsov ntawd quaj khiav tuag luab, ua ko tw mas tuag yoog mus ploj ntais rau puag tom hav khaub lawm xwb. Thaum no cov tsov ntawd twb los ob peb lwm li ntawd los muab tsis tau tus txiv hauj sam lawm, ua rau cov dab tsov no ntshai ces lawv twb khiav mus tag li lawm. Ua cas cua fi ntws nrov vig vig voog voog puag saum roob tuaj, mas yog cov dab phim nyuj vais tuaj lawm thiab no. Thaum cov dab phim nyuj vais tuaj txog ntua rau ntawd, tsuas paub hais tias lawv ntsia rau puag saum tej ntsis ntoo mas tib cov qhov muag liab ploog ntxi kaug nyaj, ua tib niag thooj mas dub nciab ob sab tes ntev ntev tag zog li no na. Ntawm hauv siab mas tsuas paub hais tias liab ploog xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces ob tug txiv hauj sam twb txheev kiag nkawd cov khawv koob, yog cov khawv koob tso nyuj ciab mus tawm tsam thiab tua cov phim nyuj vais ntawd lawm ntag. Ua cas pom ya tawm ntawm ob tug txiv hauj sam ntawd xub ntiag mas nrov fij fij fwj fwj npaum nkaus li yog tua muas txwv ya tawm mus lawm xwb. Lub sij hawm ntawd cov nyuj ciab ntawd thiaj li tau mus muab cov phim nyuj vais ntawd ntsoov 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 ib chim ntev loo, twb yog yav ib tag hmo lawm txhua yam txhua tsav mam li ntsiag tag. Ces thaum ntawd cov nyuj ciab nyuj tooj ntawd thiaj li mam ya cuag tsi nrov li les, npaum nkaus li ib pab muv doom mas ya muaj ceem heev li los. Thaum los txog ntua pom dheev ob tug yawg hauj sam ntawd mas ntho tsuag tsuag nyem tsuag tsuag nkawd cov dab khawv koob ntawd, coj los mus ntsaws tsuag tsuag rau hauv nkawd cov txwm tag nrho muab ntim tsuag tsuag cia hauv nab lawm xwb. Thaum ntawd lub hav zoov ntsag twb to, tsis hnov suab sab qhov twg li lawm no na. Ua cas txawm muaj ib lub suab mas nrov muaj ceem heev li. Lawv mloog zoj xwb mas nrov voog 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 puag tim roob tuaj mus, ya loo tuaj mus txawb ntua rau puag saum cov ntsis ntoo loj loj siab siab puag saum ub lawm. Thaum ntawd ob tug yawg hauj sam nws twb ua khawv koob nrib kom tus dab li nyug ntawd tawm tuaj lawm ntag. Txog caij nyoog lawm ces tus dab li nyug ntawd thiaj li tawm tuaj, thiab nws los kuj xav nrog ob tug yawg ntawd sib sim thiab, nws thiaj li ya loo tuaj txawb ntua rau puag saud. Mas thaum txawb ntua rau puag saum lub ntsis ntoo loj loj siab siab puag saud, muaj peev xwm coj qig txoog los mus ti nkaus rau puag hauv paus ntoo no no na. Thaum ntawd ob tug yawg hauj sam thiaj li txheev kiag khawv koob, pom ib leeg tso plhuav ib tug nyuj tooj ya nrov les mus rau puag saud. Ua cas thaum ob tug nyuj tooj ya nrov les mus ti nkaus rau puag saud xwb, ob tug nyuj tooj rov qab poob kiag puag saud nrov pauj rau ntawm ob tug yawg hauj sam ntawd xub ntiag zuav tag thiab twb tsis nti li lawm. Thaum ntawd los ob tug yawg hauj sam yeej tseem tsis tau ntshai kiag li thiab ntag. Pom ob tug yawg hauj sam thau tag nrho nkawd cov nyuj ciab thiab nyuj tooj nyuj ncau los tso plhuav rau ntawm xub ntiag, txheev kiag khawv koob rau xwb taw tes kiag rau tus twg, ces tus ntawd ya nrov fwj mus lawm xwb. Tsuas paub hais tias nyob rau ntawm ob tug yawg hauj sam ntawd xub ntiag mas ya liab pes vog li ntawd mus rau puag saum ntsis ntoo. Tib pliag zoj thaum ob tug yawg hauj sam ntawd tso tag nrho nkawd cov nyuj ciab mus xwb, ua cas nkawd cov nyuj ciab nyuj ncau nyuj tooj ntawd txawm poob zom pes zaws nrov tib tij tauj tauj rau ntawm nkawd hauv ntej. Thaum ntawd saib kiag rau nkawd ob tug tswm ciab ces zoo yam li twb muaj cua tuaj nplawm raug, ua rau ob tug nplaim ntawd ces twb nyob tsis tus li lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ob tug yawg hauj sam saib zoj ntshe yuav tsis tau lawm lauj. Yog ua li cas tus dab Lis Nyug no txhuj kuv yuav mus heev tag npaum li ntawd? Ces ob tug yawg hauj sam ntawd thiaj li hais kiag mus rau ob tug hluas ntawd hais tias, ob yawg hluas na, tus dab ntawm no yog ib tug dab tim tswv uas muaj hwj huaj heev li. Cheem tam sim no uas wb tseem tshuav txuj ci tseem yuav nrog tus dab ntawm no sib tawm tsam. Neb ob yawg hluas ntawm neb yeej meem khiav mus kom txog rau puag nram zos. Yog tag kis kaj ntug nej tos ib hnub tsaus ntuj tsis pom wb rov qab los lawm, txhais tau hais tias wb swb rau tus dab ntawd lawm. Nej yeej meem khiav tawm kom tag tsis txhob nyob rau puag nram lub zos nrad ntxiv, nej thiaj li yuav tsis raug teeb meem lawm nawb. Yog tag kis es pom wb rov qab los, ces txhais hais tias yog wb yeej lawm, nej thiaj li mam nyob tau rau puag nram lub zos nrad. Ces lub sij hawm thaum ob tug txiv hauj sam ntawd hais kiag li ntawd tag nrho mus rau ob tug hluas nplog ntawd xwb, ces ob tug hluas nplog ntawd thiaj li muab hauv kev khiav rov qab los mus rau puag nram zos mas ceev tsis ceev. Kawg hais tias tej ntsoj uas txij nkaus duav ces nkawd yeej plhaw siab tsis siab hla dhau los mus li lawm xwb. Txawm hais tias thaum nkawd khiav los mus li ntawd dawm pob zeb pob ntoos ko taw to tag los yeej tsis hnov mob. Khiav los mus txog ntua rau puag nram zos twb ib pliag ntev loo lawm, li 30 nas this ntawd mam li hnov mob tej ko taw ntsim qhis rov qab tuaj no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum ob tug hluas nplog ntawd sawv tsees khiav kiag rov qab xwb, ces tus dab Lis Nyug uas ob lub qhov muag liab ploog thiab tuaj kub nyob rau puag saum ntsis ntoo, twb lem fias ya ntxiag caum kiag ob tug hluas nplog ntawd qab, tsis pub kom ob tug hluas nplog ntawd khiav dim li thiab no ntag. Thooj txhij tej lub sij hawm ntawd xwb pom dheev ib tug txiv hauj sam thau kiag tau ib daim ntaub dab los txog ntua, txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau tib cuam xwb, ces daim ntaub dab ntawd thiaj li ua kiag ib daim ntaub loj loj no mus thaiv kiag tus dav Lis Nyug ntawd kev. Tus dav Lis Nyug ntawd thiaj li thaw plhawv ya plaws rov qab, thiaj li caum tsis tau ob tug hluas nplog ntawd lawm no na. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces tus dav Lis Nyug txawm ya plaws mus txawb ntua rau tsob ntoo loj loj siab siab nyob rau sab puag tid, ntsia ntsoov tuaj mus rau ntawm ob tug yawg hauj sam. Thaum no tus dav Lis Nyug thiaj li txawm quaj kiag ib suab nrov nrov tam sim ntawd. Ob tug yawg hauj sam ntawd ces qi qhov muag txheev khawv koob li me mlaus mlaus me me mlaus mlaus hauv qab ntoo lawm xwb ntag. Ua cas txawm hnov hu tuav nkaus ib tug lub npe lawm. Lub sij hawm ntawd ib tug hauj sam uas nyob rau sab xis ntawd thiaj li qhib kiag qhov muag los, ces nws thiaj li txawm hais kiag hais tias, Tij laug, yog ua li cas nws txawm sim hu tuav kiag koj lub npe lawm thiab, zaum no wb yuav ua li cas? Thaum ntawd tus hauj sam uas nyob rau sab laug uas yog tus tij ntawd thiaj li hais kiag hais tias, Kav tsij yeej meem txheev wb cov khawv koob xwb, yeej meem tuav wb tus ntsuj tus plig kom khov kho cia ntag, tsis txhob pub kom nws nqus tau mus kiag li. Ua cas tus dav Lis Nyug hu peb suab xwb, ces tus hauj sam uas nyob rau sab laug ntawd ntuav ntshav qhi, saib kiag rau ntawm tus hauj sam ntawd lub pob ntseg mus rau nws qhov ntswg qhov ncauj thiab nws lub qhov muag ces ntshav txhawv qhev hauv tuaj lawm xwb lauj. Thaum ntawd tus hauj sam nyob rau ntawd thiaj li khwb npho tuag kiag tam sim, tshuav kiag ib tug lawm xwb saib zoj tsis tau lawm. Yog ua li cas tus dav Lis Nyug no txuj kum yuav muaj txuj ci loj tag npaum li? Ces tus yawg hauj sam ntawd thiaj li txawm txheev kiag nws cov khawv koob, nws muab kiag txoj xov paj coj los mus khi tsuag tsuag tau kiag ua ib tug moj zeej no na, khawb kiag tau ib tug pas los rhais nkaus rau ntawm sab tes. Thaum ntawd tus yawg hauj sam ntawd thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau, npuav kiag peb pas dej zaj tshuab ywg lawm tag nrho rau thiab tib pov rau tom hauv ntej xwb, ua cas dhau rhees los mus yog tib tug txiv neej yawg loj loj siab siab ya plaws mus lawm. Ua cas thaum uas nws ya plaws mus txog ntua rau puag saum lub ntsis ntoo siab siab es yuav los mus tawm tsam tus dav Lis Nyug nyob rau puag saud, tus dav Lis Nyug thiaj li nthuav kiag nws ob daim tis loj loj los mus tib npuag no xwb, ua rau tus me nyuam moj zeej ntawd tawg nrov poog, kub hnyiab kiv lua puag saud poob nrov pauj rau ntawm tus yawg hauj sam ntawd hauv ntej. Ua cas tus yawg hauj sam ntawd ntuav ntshav qhi tam sim lawm xwb. Tus dav Lis Nyug thiaj li rov qab hu kiag peb suab xwb, ua rau tus yawg hauj sam ntawd tuag kiag tam sim lawm thiab. Lub sij hawm caij nyoog thaum ob tug hauj sam ntawd twb tuag lawm ces tus dav Lis Nyug thiaj li ya nrov voog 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 rov qab lawm no na. Lub sij hawm thaum yuav kaj ntug, mas pom ob tug yawg hauj sam ntawd cov dab khawv koob tawm hauv nkawd ob lub nrog cev mus mas nrov fij fij fwj fwj. Cov dab khawv koob twb mus nrhiav tau peb hnub, tsis muaj leej twg uas yuav kam cia cov dab khawv koob los mus nkag rau lawv lub cev kiag li. Yog li no cov dab khawv koob thiaj li lem fias rov qab loo los mus txog ntua rau ntawm ob tug yawg hauj sam. Cov dab khawv koob mas ya puag saud los mas muaj ceem tsis muaj ceem liab ploog dub nciab, ua tau ib co pa taws mas ncho pa lug xwb, los mus nkag tag nrho rau hauv ob tug yawg hauj sam ntawd lub cev. Ua li cas thaum nkag tag nrho rau hauv ob tug yawg hauj sam ntawd lub cev xwb, ces ob tug yawg hauj sam ntawd txawm sawv tsees los, ob tug qhov muag mas dawb paug. Ob tug yawg hauj sam ntawd ua cas nkawd txawm cia li tuaj ib co kaus hniav ntev ntev tag zog li lawm. Pom ob tug yawg hauj sam ntawd tig ntsia rau puag saum lub hlis ntsa ntsa rau puag saud tag, luag luag tag thiab nkawd txawm mus ua li ntawd mus ploj rau puag tom koog tsaus tsaus pos pos huab puag tod lawm xwb. Yuav los tham tig me ntsis txog rau ntawm ob tug kwv tij Nplog uas yog ob tug hluas Nplog khiav rov qab los txog rau puag nram zos. Thaum nkawd khiav rov qab los txog ntua rau puag nram zos, thiaj li los mus qhia tsuag tsuag rau cov kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos ntawd hais tias, tam sim no nyob rau puag pem hav zoov muaj kev phom sij li ntawd lawm. Ua rau lawv sawv daws mas ceeb thiab ntshai tag li. Lawv tos hnub ntawd ib hnub tsis pom ob tug yawg hauj sam rov qab los lawm. Hnub tom qab ces lub zos Nplog ntawd thiaj li sawb sim thiab khiav tawm ntawm lub zos ntawd tag los mus nyob rau puag tom nroog lawm xwb. Sij hawm caij nyoog ntawd lub zos ntawd no phob xuj xuav cia yeej tsis muaj neeg mus nyob li lawm no na. Lub sij hawm twb dhau los mus tau 20 lub xyoo tom qab no, ces thiaj li txawm muaj ib pab kwv tij Hmoob, lawv kuj txawm tau khiav los mus txog rau qhov chaw ntawd. Ub, yog ua cas tshuav Nplog tej liaj tej teb no zoo xis nyob thiab yog ib qhov chaw tiaj kawg nkaus li, yog ib co liaj tau tau dej heev li thiab. Ua cas cov neeg ntawd no ho tsis nyob tag lawm, ces cia peb los nyob, peb los mus ua Nplog cov liaj no lauj. Thaum ntawd ces Hmoob thiaj li mam los mus nyob los mus ua Nplog cov liaj ntawd. Tab sis cov kwv tij Hmoob uas khiav los mus nyob rau lub zos Nplog ntawd no mas tsis tshua coob na. Lawv muaj yim lub qhov muag tsev, yog lawv ib cuab xeem neeg nkaus xwb. Ces lawv txawm los mus pib ua Nplog cov liaj lauj, lawv thiaj li paub hais tias, ub, ua liaj mas tau nplej ntau heev li. Ua teb tsheej roob li no twb tsis npaum li Nplog ib lub liaj no. Yog hais tias xyoo twg tau dej zoo zoo thiab ua zoo zoo koj tu zoo zoo mas me me xwb los tau ntau li lawm, tau nplog ho nplua nuj los vim Nplog muaj liaj ua. Yog li no Nplog thiaj li tsis tshaib tsis nqhis, thiab tsis tas li ntawd los ib qho los mus nyob ze dej lawm thiab, tu qaib tu npua los yog ib qho yooj yim rau yus. Ces thaum cov kwv tij Hmoob pom hais tias ua li cas muaj neeg los mus nyob rau ntawd, lawv ua qoob ua loo zoo zoo kawg nkaus li. Tom qab no thiaj li muaj ib co neeg khiav mus nrog lawv nyob ntxiv rau ntawd, ces kuj ua tau ib lub zos loj zog tuaj, muaj li 15 mus rau 16 yim lub qhov muag tsev ntawd lawm thiab. Tab sis lawv twb tsis paub hais tias vim li cas cov Nplog ntawd ho khiav tag, los ho xum tseg lawv tej liaj tej teb tej vaj tej tsev li ntawd tseg. Thaum ntawd ua cas lawv txawm nyob nyob ntsab twb to no na. Muaj ib hmo ua cas txawm hnov zoo thooj nkaus li thaum cov Nplog ntawd nyob thiab ntag. Tus dav li nyug ntawd txawm los mus quaj hu lawv cov npe, hu ncaj leej twg lub npe, ces tus ntawd tuag li lawm xwb. Thaum cov Hmoob paub hais tias tsis tau lawm lauj, vim cov Nplog no ntshai tus dab li nyug no, cov Nplog thiaj li khiav mus tag lawm. Zaum no peb ho los mus nyob rau hauv lub zos no lawm thiab, peb yuav ua li cas thiaj li yuav tawm tsam tau tus dab li nyug no? Peb ces ntshe kawg tuag tag li lawm xwb lauj. Hmoob tsis muaj lub tswv yim dab tsi yuav los mus tawm tsam tus dab li nyug ntawd lawm. Tus dab li nyug ntawd no mas nws yog ib tug dab sau se na. Nws tus nplaig tau muaj kuab npaum li ntawd los vim yog yawg Ntxoog Nyoog tau tshuab khawv koob rau lawm, thiab tso tus dav li nyug ntawd no tuaj ua hauj lwm rau yawg Ntxwg Nyoog, tuaj mus sau se tib neeg mus rau yawg Ntxwg Nyoog nyob rau hauv tub tuag teb no ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Ntxwg Nyoog yuav sawv ua rov ua tsog nrog rau lwm tus sab nraud, yawg Ntxwg Nyoog cov neeg tsis txaus, ces yawg Ntxwg Nyoog thiaj li tau tso tus dav li nyug ntawd tawm tuaj ua hauj lwm, thiab tuaj coj neeg tus ntsuj los mus pab yawg Ntxwg Nyoog nyob rau hauv tub tuag teb, tuaj mus sau se zoo yam li ntuj puag thaud uas hauv lub teb chaws ua tsov ua rog, es sawv daws tuaj mus sau se niam txiv laj mej pej xeem, cov txiv tsev thiab cov hluas nyob rau puag pem tej zos toj siab, tuaj mus ua kam nom kam tswv tuaj mus tiv thaiv lub teb lub chaw zoo yam li ntawd ntag. Thiab yog ncaj rau tus twg lawm ces tus ntawd yeej yuav tsum tau mus xwb xwb li, yeej tsis muaj qhov yig thiab yeej tsis muaj qhov yuav thim tau. Yog li no, tus dav li nyug ntawd thiaj li txawm rov qab los mus sau se dua nyob rau ntawm lub zos Moob ntawd lawm lauj. Lawv tsis pom qab yuav ua li cas, lawv kuj hnov xov txog ib tug neeg lub npe hu ua Faj Tim thiab no, uas yog ib tug neeg nrov nrov nyob rau sab teb chaws qaum teb, tab sis mas lawv tsis tau ntsib thiab tsis tau pom dua li. Xav hais tias yuav mus nrhiav tus neeg ntawd tuaj pab lawv no, tab sis nyob deb ua luaj li thiab, yuav ua li cas thiaj li yuav mus nrhiav tau tus neeg ntawd tuaj pab lawv? Kuj yog zoo nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd los Faj Tim nws kuj yog ib tug neeg taug kev kho teb kho chaw ib qho dhau mus lawm ib qho. Ces Faj Tim kuj tuaj txog rau sab teb chaws ntawd thiab ze ze nyob rau ntawm lub zos Moob ntawd lawm, uas yog tuaj ze rau sab roob kub twm ntawd lawm ntag. Faj Tim taug kev tuaj ces Faj Tim txawm tuaj tuaj txog rau ntawm Moob ib daim teb, ua cas pom ib niam txiv hluas tej zaum hnub nyoog nyuam qhuav muaj li uas 28 mus rau 29 lub nyuag xyoo ntawd xwb, tseem hluas hluas thiab tseem tsis tau muaj me nyuam kiag li no na. Ces Faj Tim los txog rau ntawd tsaus ntuj lawm thiab Faj Tim thiaj li tau los mus thov nkawd lub tsev teb, los mus nrog nkawd so nyob rau hauv tag kis kaj ntug es Faj Tim mam li mus no. Nyob li ntawm khub niam txiv hluas no los nkawd kuj yog siab zoo thiab siab loj siab nrav. Nkawd thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Ub, txiv hlob, koj tuaj kev deb tuaj, ces los so hauv wb tsev no, txawm hais tias ntawm no yog lub tsev teb ti ti me me xwb los ua li luag hais os, tsev lam ti xwb neeg tsis ti os mog, es los nrog wb nyob hauv no tag kis kaj ntug pom kev lawm koj mam li mus. Ces Faj Tim thiaj li tau los mus nrog khub niam txiv hluas no nyob rau hauv, lawv twb noj mov tag pw lawm no na. Ua li cas lawv nyuam qhuav pw ntsiag zoj ntawd xwb, txawm hnov ib lub suab ntxuaj tis mas nrov voog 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 no los mus txawb ntua rau puag tom ntug teb, xav ua rau cov ntoo tod mas cov qig txoog nrov vij voog vij vaj vij vaj no xwb ntag. Thaum ntawd ua cas txawm hnov dheev quaj kiag ib lub suab, thawj thawj suab ntawd mas yog lub suab dav quaj xwb no na. Tig kiag rau lub suab thib ob ntawd ua cas hu meej nrhiav, tab sis hnov tsis tshua tseeb tab sis yeej yog hu leej twg lub npe lawm tiag. Thaum ntawd kiag xwb ua cas txawm sis hu kiag suab thib peb, ces txawm cia li hu meej nrhiav rau tus hluas ntawd lub npe lawm. Thaum Faj Tim hnov dheev li ntawd xwb Faj Tim thiaj li tig loo los mus saib kiag rau ntawm tus hluas ntawd lub ntsej muag. Ua cas zoo li tus hluas ntawd lub ntsej muag twb pib txawv pib daj thiab pib nphob lawm ntag no na. Faj Tim xav zoj tsis tau, tus nyuag dav li nyug ntawm no ua li cas tseem muaj cuab kav los mus hu kiag tus hluas ntawm kuv ib sab no thiab. Faj Tim thiaj li sawv tsees tam sim ntawd txheev tsuag tsuag khawv koob muab kiag tau ib lub hluav ncaig los mus. Faj Tim thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, Me tub, sawv los seb. Thaum ntawd tus hluas thiaj li sawv tsees los, Muaj dab tsi txiv hlob? Faj Tim ua kiag khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau ntaus kiag ib tug maim khaub lig nyob kiag rau ntawm tus hluas ntawd lub taub pliag, hais kiag rau tus hluas ntawd tus poj niam hais tias, Me nyab, los ntawm no thiab seb. Thiaj li ntaus kiag ib lub cim rau ntawm tus nyab taub pliag tag nrho li ntawd thiab. Thaum Faj Tim ua li ntawd tag nrho, yeej tseem hnov lub suab quaj quaj nqov nqov puag tom ntug teb tuaj no na. Tab sis mas tus tub ntawd lub ntsej muag txawm cia li pib tshiab zuj zus tshiab zuj zus rov qab tuaj lawm. Ces Faj Tim thiaj li hais tias, Me tub, koj puas hnov lub suab tod quaj dab tsi? Thaum ntawd tus tub ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Txiv hlob, nws tab tom hu kuv lub npe ntag. Lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li nug hais tias, Koj twb paub hais tias nws hu koj lub npe no, ua li cas koj ho tsis ua suab sab tsis qhia tsis nti tsis pub rau leej twg paub li? Ces tus hluas ntawd txawm teb rau Faj Tim hais tias, Txiv hlob, peb los mus nyob rau hauv peb lub zos no ces twb muaj 5 lub xyoos lawm. Txhua txhua lub sij hawm yog hais tias tus dav li nyug ntawd los hu ncaj leej twg lub npe lawm ces peb yeej tsis zoo yuav ua suab sab li. Peb cia li ua twj ywm li no ces peb nrog nrab ntub mus lawm xwb. Paub hais tias peb lub caij lub nyoog los txog thiab nyob txij li cas lawm xwb. Vim kuv tus poj niam ntawm no kuv yuav los tshiab tshiab thiab nws tseem tsis tau paub txog qhov teeb meem ntawm no. Kuv tsis xav kom nws nyuaj siab es kuv thiaj li tsis ntaus nrov thiab tsis qhia rau nws paub xwb. Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, yog li ntawd txhais tau hais tias nej twb ntsib qhov teeb meem ntawm no ua ntu zus lawm puas yog? Tus hluas ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Yog lawm lauj txiv hlob lauj, peb cov neeg ces tuag ua ntu zus li ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Ua li no, tam sim no neb nyob twj ywm ntawm no tsis txhob tawm tuaj na. Cia kuv sim mus saib seb ua li tus dav li nyug nyob rau puag tod nws nim yuav heev luaj twg os. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li nqa kiag nws rab ntaj tawm plaws mus rau sab nraum zoov ncaj qha mus txog ntua rau puag tom luag teb. Lub sij hawm ntawd Faj Tim xauj npaum li twg mus rau puag saum ntsis ntoo los yeej tsis pom tus dav li nyug ntawd kiag li no na. Tus dav li nyug ntawd ces quaj nrov li nrov xwb, ntshe nws hu thiab coj tsis tau tus hluas ntawd tus ntsuj, nws thiaj li tseem hu lwj hu liam thiab yuav coj kom tau no ntag. Faj Tim xam xam tib pliag zoj tsis pom, Faj Tim thiaj li de kiag tau ib daim nplooj los txog ntua. Faj Tim txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau muab so kiag rau Faj Tim ob lub qhov muag tag nrho xwb, mam li ua tib zoo xam kiag mus rau saud ntuj. Tus niag dav li nyug ntawd nyob rau ntawm ceg niag ntoo do do ntawd xwb, tib tug loj tsis loj dub nciab, tuaj ib lub ib rau saum ob lub qhov muag mas liab ploog, thiab tuaj ib ce plaub dub nciab no na, tus ko tw ntev ntev tag zog thiab ob daim tis loj loj heev li. Thaum ntawd Faj Tim pom dheev ces Faj Tim thiaj li txawm muab nws rab ntaj ua kiag txuj ci rau yeem siv kiag tau kiag ib rab hneev nti. Faj Tim thiaj li txawm dam kiag tau ib tug pas paj dawb tshuab kiag rau lub ntsis thiab tshuab kiag rau lub qab. Thooj txhij kiag ntawd xwb ua cas txawm sis tau kiag ib tug xib xub lawm thiab. Faj Tim thiaj li txawm muab kiag tus xib xub ntawd coj los nruab nkaus rau nws rab hneev nti, tsom thiab ua qoo qoo tua tib teg mus rau puag saum tus dav li nyug. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas zoo yam li tus dav li nyug ntawd twb pom lawm thiab, ces tus dav li nyug thiaj li tib plhaw ya plaws zam dhau plaws lawm thiab. Tus dav li nyug ntxuaj nws ob daim tis mas loj tsis loj nrov voog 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 no, kawg hais tias Faj Tim nyob rau sab puag hauv av no, cov cua yeej nplawm ntxiag tuaj raug rau Faj Tim tib si. Tus dav ntawd txawm ya nrov voog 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 li ntawd mus rau puag tim lub roob sab tid lawm xwb, mus quaj ib suab txias zias puag tid tuaj tag nrho ntawd, ces txawm ntsiag to lawm. Thaum tus dav li nyug twb ya khiav tawm mus li ntawd lawm, ces Faj Tim thiaj li rov qab loo los mus txog ntua rau puag tom khub niam txiv hluas tom no. Faj Tim thiaj li hais rau nkawd hais tias, Nyaj tsis ntshai lawm, vim tus dav li nyug ntawd no twb khiav mus lawm, es peb kav tsij pw tau lawm lauj. Thaum ntawd tus hluas ntawd thiaj li sawv tsees txog caug ntua rau ntawm Faj Tim hauv ntej, ces nws thiaj li tau tsa ncauj thov Faj Tim hais tias, Ub, txiv hlob Faj Tim, puas tas thaum kuv pom dheev koj xwb kuv yeej paub hais tias koj yeej yog ib tug neeg txawj txuj lawm, ces thov koj thiab lauj. Thov koj mus pab kuv lub zej lub zos nyob rau puag nram zos thiab, vim peb yeej raug qhov teeb meem ntawm no ua ntu zus los mus, peb yeej tsis muaj lwm txoj hauv kev tawm thiab yuav daws tau kiag li, es thov koj thiab lauj txiv hlob lauj. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm muab tus hluas ntawd tsa sawv thiab teb ntua hais tias, Tsis ua li cas, kuv tuaj rau ntawm no yog kuv tuaj tsham kwv tsham tij tuaj pab teb pab chaw xwb. Yog pom thiab paub hais tias nej ntsib teeb meem zoo li no lawm, kuv yeej tsum pab nej xwb. Ces hmo ntawd lawv txawm pw ib hmos nyob rau hauv lub tsev teb hauv, tag kis kaj ntug, ces khub niam txiv hluas no txawm tsis ua teb lawm no na. Ces thaum ntawd tus hluas no thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Txiv hlob, kuv yuav coj koj mus ntsib peb tus tswv zos nyob rau puag nram zos, es hnub no ces wb tsis ua teb lawm, wb yuav coj koj mus rau puag nram zos nawb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Ua li ntawd tau kawg los mas me tub thiab me nyab. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, tus hluas ntawd thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li tau coj Faj Tim rov qab loo los mus rau puag nram lawv lub zos, thiab los mus ntsib tus tswv zos nyob rau puag nrad lawm. Faj Tim twb tau los mus nrog tus tswv zos thiab cov neeg uas nyob rau puag nram lub zos taw roob kub twm nrad tham tag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li tau nce tuaj mus nrhiav tus dav li nyug ntawd nyob rau puag saum lub roob kub twm saud, thiab paub hais tias tus dav li nyug ntawd nws qhov chaw nyob yuav tsum yog nws nyob rau saud lawm ntag. Nyob rau saud yeej yuav tsum muaj ib lub rooj ntug rau nws lawm xwb xwb li. Ces hnub ntawd Faj Tim thiaj li tau khuam nws rab ntaj ntoo nws lub kaus mom tseeb thiab hnav nws lub tsho tshaj sab, khuam Faj Tim lub hnab uas tsau nws tej pem twj rau hauv. Ces Faj Tim thiaj li muab hauv kev nce tuaj mus rau puag saum roob kub twm lawm no na. Thaum Faj Tim nyuam qhuav tuaj ti nkaus rau puag tim ntug kev no xwb, hnub ntawd yog ib hnub pos pos huab lub ntuj tsaus tsaus kawg nkaus li. Ua cas pom ib tug txiv neej yawg, mas tus txiv neej yawg ntawd yeej loj siab ntshua, hnav ib ce khaub ncaws dub nciab, tiam sis mas ob lub qhov muag liab ploog xwb. Tus txiv neej yawg ntawd sawv nyob ntsia ntsoov tuaj mus rau Faj Tim. Ces Faj Tim thiaj li nrawm nrooj ncaj qha mus txog ntua ze ze tshuav kiag li ob rag xwb, ces ti nkaus txog ntua rau ntawm tus yawg ntawd lawm ntag. Tus yawg ntawd yeej yog ib tug neeg loj heev li thiab loj zog Faj Tim no na. Faj Tim mas yeej yog ib tug neeg loj thiab ntug kawg li, tab sis tus neeg ntawd mas tseem loj tshaj Faj Tim lawm thiab. Ces nws thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, Kwv tij, kuv xav hais tias koj tsis tham ces tuaj mus raws kuv tua kiag li. Txawm koj tuaj los koj yeej kov tsis yeej kuv, muaj taw tuaj yuav tsis muaj taw rov, zoo tshaj plaws koj cia li thim rov qab lawm xwb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yawg Li Nyug, yog vim li cas tiag koj ho yuav los mus sau se niam txiv laj mej pej xeem zoo li no? Thaum ntawd Yawg Li Nyug thiaj li luag luag thiab teb ntua hais tias, Vim kuv tsuas yog hais tias ua raws li yawm Ntxwg Nyoog txib xwb. Yawm Ntxwg Nyoog txib li cas lawm ces kuv yuav tsum ua li Yawm Ntxwg Nyoog txib. Koj tsis muaj cai yuav los paub thiab yuav los nug kuv txog tej teeb meem ntawm no. Koj cia li rov qab xwb yog koj tsis xav tuag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li thau loo ntab, Faj Tim thiaj li hais kiag hais tias, yog muaj tseeb li ntawd tiag kuv tua koj ua ntej tso, kuv mam li mus nrog Yawm Ntxwg Nyoog tham. Faj Tim thiaj li tsuav nws rab ntaj tib teb tuaj mus ntob nkaus rau tus yawg ntawd lub duav tu nrho. Ua cas yaj ntshis ua ib tauv pa rau tom ntej zog txia ntshis ua tib tug dav li nyug loj heev li. Ntxuaj ti plawg thiab nthe nqho hais kiag hais tias, yog koj muaj peev xwm heev li no kuj raws kuv qab los seb. Thaum ntawd tus dav li nyug ya plaws mus, Faj Tim thiaj li khiav ceev ceev caum kiag tus dav li nyug ntawd qab, ua cas nce loo mus nto plaws rau puag saum roob saum dawm qhov siab siab puag saud, ua kiag lub nra tiaj rau puag tom ub lawm. Thaum ntawd lub ntuj txawm cia li tsaus tsaus lawm no nawb. Pos pos huab ntsia rau puag saum ntuj ces yeej tsis pom ntuj li lawm. Pom puag saum tej ntsis ntoo saud ces ua cas pos huab zis niab lawm xwb. Thaum no Faj Tim twb mus deb tsawv tab sis mus raws tsis tau tus dav li nyug ntawd no na. Ua cas Faj Tim txawm mus mus ces ua cas Faj Tim txawm mus ntsib ib tug yawg hauj sam. Tus yawg hauj sam ntawd txawm taug taug kev tib tug daj li daj li puag tod los txog ntua rau ntawm Faj Tim. Ces Faj Tim thiaj li nug hais tias, ub txiv hauj sam, yog koj xwb los sav? Yog koj yuav tuaj mus dab tsi rau puag pem tej hav zoov li no? Tus txiv hauj sam txawm teb ntua hais tias, ub, twb yog hais tias kuv tuaj thub doos xwb. Ua li koj ho yog leej twg thiab ua cas koj ho tuaj txog rau ntawm no? Faj Tim txawm teb hais tias, ub, nyuag yau npe hu ua Faj Tim no, nyuag yau tuaj mus tsham zoov tsham tsuag xwb. Txiv hauj sam, nyob rau puag pem tej roob zeb roob tsua loj loj dav dav li no, muaj dab muaj tsov muaj xyw coob ua luaj li, koj tsis ntshai los koj thiaj li muaj peev xwm tuaj txog rau puag pem tej no? Tus txiv hauj sam txawm luag luag thiab teb ntua hais tias, ub, kuv tsis ntshai, vim kuv yeej ib txwm swm nyob li no lawm ces tuaj tej no xwb kuv tsis ntshai os. Ua li koj tseem yuav mus lawm qhov twg thiab? Faj Tim txawm teb ntua hais tias, ub, kuv tseem yuav tuaj mus hwm puag sab nraud thiab. Tus txiv hauj sam txawm hais kiag ntxiv hais tias, kuv paub los mas hais tias koj tuaj mus dab tsi. Yog koj tuaj mus nrhiav yawg Liv Nyug ntag puas yog? Kuv paub hais tias yawg Liv Nyug nyob rau qhov twg, cia kuv mam li coj koj kev mus nrhiav nws. Thaum ntawd ces Faj Tim txawm cia li raws tus yawg hauj sam ntawd qab mus lawm no na. Ua cas nkawd yim mus ces yim pos huab thiab yim tsaus lawm xwb, mus mus tib pliag zog, Faj Tim poob qab ib nyuag deb zog xwb ua cas tus yawg hauj sam mus ploj ntais rau ntawm ib tauv huab pos pos huab dawb dawb ntawd, txawm cia li yaj ntshis li lawm. Faj Tim caum ceev ceev mus txog ntua rau ntawd los ua cas ntsiaj twb to, xam rau qhov twg los du lug lug lawm xwb. Faj Tim thiaj li txawm hu ob peb suab hais tias, txiv hauj sam, txiv hauj sam, koj rau qhov twg lawm? Ua cas ntsiaj to xwb, tsis hnov tus txiv hauj sam ntawd teb Faj Tim qhov twg tuaj li. Faj Tim thiaj li khiav ib sab rau puag tom ntej deb tsawv li ob lub quaj tsev xwb. Ua cas txog ntua rau puag tod pom dheev ob tug hauj sam zaum nyob rau puag tim ib lub qab zeb no na, ntxi kaug nyag ho luag luag tuaj rau Faj Tim xwb. Faj Tim paub hais tias, ub, qhov tseeb tiag ob tug nyuag hauj sam no twb tsis yog neeg lawm los sav, yog dab lawm xwb. Ntshe yeej yuav tsum yog ob tug yawg hauj sam no yog ob tug tau tuaj tawm tsam tus dab Lis Nyug ntawd ntag, tab sis nkawd tau raug tus dab Lis Nyug ntawd muab nkawd txov tuag lawm, thiaj li ua rau nkawd yog ob tug dab xyw nyob rau hauv lub zoov no lawm xwb. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ua cas txawm hnov luag luag ntawm Faj Tim qub qab lawm thiab. Faj Tim thiaj li tig kiag ntsia no ua cas pom tib tug hauj sam hnav ib ce khaub ncaws dag qub qub tag zog, luag ntxhi kaus hniav mas hle ntev tsis ntev, lub ntsej muag mas dawb paug xwb. Faj Tim rov tig kiag mus ntsia rau ob tug puag tid no ua cas ib tug twb ploj lawm. Faj Tim xav zoj, ub, ob tug dab hauj sam no heev kawg kiag li thiab lauj. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li hais kiag rau ob tug yawg hauj sam ntawd hais tias, txiv hauj sam, yog neb xav tau dab tsi los ntawm kuv tiag, kuv tsis muaj tej yam khoom tseem ceeb uas neb xav tau. Kuv tuaj ntawm no yog kuv tuaj kuv txoj hauj lwm xwb, tsis cuam tshuam txog neb. Kuv thov neb tsis txhob los cuam tshuam kuv thiab tsis txhob los tav kuv kev li no. Kuv yuav maj rawm mus ua kuv txoj hauj lwm thiaj li yuav tiav. Thaum no ob tug yawg hauj sam thiaj li txawm luag luag thiab hais kiag rau Faj Tim hais tias, tsis tau, koj puas paub hais tias wb twb nyob rau ntawm no tos ntev heev li lawm? Koj yog thawj thawj tug uas tuaj txog rau ntawm no xwb, mas wb los tsis muaj phooj muaj ywg li thiab, wb yuav muaj koj ceev cia nrog wb nyob ntawm no ntag. Faj Tim thiaj li thau loo nws rab ntaj pob zeb ntsuab los mus, mas thaum ntawd rab ntaj pob zeb ntsuab ces cig nplaim ntsuab xiab xwb ntag. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau ob tug yawg hauj sam ntawd hais tias, txiv hauj sam, Yog kuv hais zoo neb tsis yuav thiab neb tsis zam kev rau kuv, ces neb tsis txhob tu siab nawb. Nom Rheev nkawd teb ntua hais tias, Tau kawg, saib yog koj muaj txuj dab tsi los yeej meem ua tuaj ntag. Faj Tim tsa hlo nws rab ntaj pob zeb ntsuab txiav tib teg tua tuaj mus rau tus hauj sam nyob rau puag tim lub qab zeb tid. Thaum Faj Tim tus niag ntaj tuaj mus ti nkaus ua cas tus yawg tid txawm sis yaj ntshis Faj Tim rab ntaj tsuav tib teg rau puag tid, xav ua rau pob zeb mas tu nrho ib daig tswm hiav ntxiag ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Faj Tim twb ya ntswj pes lees lem fia nws rab ntaj tsuav tib teg rov qab tuaj mus rau tus hauj sam nyob rau puag tom qub qab tod. Ua cas thaum ntob nkaus rau tus hauj sam ntawd lub duav, ua cas nws txawm sis cia li yaj ntshis ua ib tauv huab dawb paug ploj ntais lawm thiab xwb. Faj Tim thiaj li xav zoj hais tias, Ntawm no ntshe yog ob tug dab xyw lawm xwb. Yog kuv yuav siv kuv rab ntaj ntawm no tu li no xwb mas ntshe kuv yuav tua tsis tau lauj. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Faj Tim thiaj li sua zog tau kiag ib co nplooj ntsuab txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau. Uas yog Faj Tim ua cov khawv koob thiab txheev cov khawv koob tua dab ntsuj plig tshuab mus rau nws rab ntaj thiab so nws rab ntaj tag nrho. Faj Tim nyuam qhuav tig kiag los mus rau tom nraub qaum xwb ua cas txawm sis pom Rheev ob tug nyuj qus mas loj tsis loj, ob tug dub nciab ho kub ces dawb paug xwb nkaug thiab nyooj puag tod tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem. Nrhia tuaj ces tsuas paub hais tias no av ces nrov pij poog pij poog pij poog tuaj lawm xwb. Faj Tim pom Rheev ua ciav yog ob tug nyuj dub los sav. Thaum ntawd Faj Tim ti tes ti taw nkaus ces twb tsis nco qab rho ntaj li. Faj Tim cia li nqus zog nws lub nrig tswm tib teg nrov nphooj rau ib tug lub taub pliag, ua nws tawg nrov nphaj tam sim ntawd yaj ntshis mus lawm. Muaj ib tug thiaj li ntsau chwv npliag tib teg ntawm Faj Tim ib sab tav, ua rau Faj Tim ntog pes coog rau sab puag tod muab nws rab ntaj txheem nkaus rau ntawm ib tsob ntoo. Thaum tus nyuj dub ntawd ya plaws rov qab tuaj, Faj Tim thiaj li rho nws rab ntaj los mus phua tib teg ntawm tus nyuj ntawd taub hau ua nws phua rhe rau puag nram kwv tw. Tawg nrov nphaj tus ntawd yaj ntshis rov qab lawm thiab. Tshwm plaws ob tug hauj sam ob lub qhov muag cig nplaim hluav taws liab ploog, ya loo puag tod tuaj, nrhab hlo nkawd ob sab tes mas tuaj rau tes ntev tsis ntev, npuaj tod tuaj mas heev li heev xwb. Faj Tim muab nws rab ntaj pob zeb ntsuab los mus thaiv thiab cug nkaus nrov nrheeb no, ob tug yawg hauj sam ntawd muab Faj Tim laub ya loo mus txog ntua rau puag tim ib tsob ntoo. Faj Tim sab ko taw mus txheem nkaus rau puag tid, puag saum ib nta ntoo lawm ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li ncaws kiag nws sab ko taw rov qab tuaj nrov nphij nphooj rau ob tug yawg hauj sam ntawd hauv siab, ua rau ob tug yawg hauj sam ntawd ya plaws rov qab lawm thiab txawb ntua rau sab puag tid. Ob tug yawg hauj sam ntawd txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav ob zaj khawv koob tuaj, tau kiag ob rab chais mas ze zuag pliag xwb liab ploog no na, nrov fwj tid tuaj rau Faj Tim, tib teg ntawm Faj Tim hauv siab ua cas nrov nrheeb thaws plhaws lawm thiab xwb. Ua rau ob rab chais khawv koob ntawd muaj peev xwm ya mus ntsia nkaus rau ob tsob ntoo ob sab, ua nws tshab plaws. Thaum ntawd Faj Tim tsis ua li cas hlo li ntag. Faj Tim txheev zoj ib zaj khawv koob puag tim no tua nws rab ntaj tib teg tuaj mus xwb, xav ua rau lub pob zeb uas muaj ob tug hauj sam txawb rau puag tid ua nws yaj ntshis lub pob zeb tawg rhe tam sim. Faj Tim tua npaum li twg los yeej tua tsis tau ob tug ntsuj dab hauj sam ntawd kiag li thiab. Thaum ntawd Faj Tim paub hais tias yog ob tug ntsuj lawm xwb, thiaj li ua rau Faj Tim tawm tsam nyuaj tag npaum li ntawd. Lub sij hawm ntawd kiag ces Faj Tim thiaj li thau kiag tau nws daim ntawv khawv koob hauv duav si los txog ntua. Faj Tim thiaj li txawm muab daim ntawv khawv koob ntawd tso plhuav rau saum ib lub pob zeb tiag tiag, luaj nkaus li ib lub ncauj kawm no na. Ces Faj Tim thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau, Faj Tim muab kiag nws rab ntaj nkaug tib teg rau ntawm ib sab ntawd, pom cov duab ci ntsa ntsuab xiab ntawm rab ntaj mus zwm kiag nkag kiag rau hauv daim ntawv khawv koob. Thaum ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li nthos nkaus daim ntawv khawv koob cuam si tib teg rau puag saum ntuj, ya ploj ntais rau puag saud. Thaum no ob tug dab hauj sam thiaj li ya ntxiag puag tid los, Faj Tim txheev tsuag tsuag khawv koob xwb, daim ntawv khawv koob uas yog daim phuam khawv koob ntawd ua tau kiag ib lub kaus ya loo puag saud los mus khwb nkaus tib teg zuag zog ob tug dab hauj sam ntawd, muab ob tug dab hauj sam qhwv kiag rau hauv lawm ntag. Thaum no ob tug dab hauj sam ntawd nti npaum li twg los yeej nti tsis tau thiab nti tsis dim kiag li. Ua rau ob tug dab hauj sam ntawd txawm cia li zuav me zuj zus me zuj zus, lawv muab tib thooj me me quav luaj nkaus nrig lawm xwb. Tab sis lub sij hawm ntawd pom daim ntawv khawv koob nyob rau ntawd mas yeej nti luj luam li ntag. Ces thaum no Faj Tim thiaj li nthos nkaus tau ob lub pob zeb luaj nkaus li thawj teg no los txog ntua. Faj Tim thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau. Faj Tim thiaj li txawm muab kiag ob tug ntsuj dab hauj sam li ntawd coj los mus zwm thiab kaw cia rau ntawm ob thooj pob zeb ntawd lawm. Thaum no Faj Tim thiaj li thau kiag tau ib txoj xov paj los mus tsis tsuas tsuab tag nrho rau ob lub pob zeb ntawd, txheev kiag peb zaj khawv koob foob tag nrho rau, muab Faj Tim sab tes hlais kiag tau ib qho ntshav liab ploog, tso kiag peb lub ntshav mus ntub nkaus rau thiab. Thaum ntawd Faj Tim tau muab ob tug nruj nrab hauj sam li no xauv ruaj heev li lawm, thiab nkawd yeej khiav yeej nti tsis dim ntawm txoj hlua khawv koob ntawd mus kiag. Faj Tim thiaj li muab kiag ib daim ntaub dub coj los qhwv tsuag tsuag khi kiag lub ncauj rau, muab ntsaws nkaus rau hauv Faj Tim lub nab lawm thiab xwb. Thaum ntawd lub sij hawm Faj Tim los mus nrog ob tug dab hauj sam li no sib tawm tsam, ces twb ua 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 li ntawd los txog ntua ib hnub lawm no na. Thaum ntawd ces lub hnub twb poob qho kiag rau puag tim npoo roob, pom liab pliv lawm xwb. Ces thaum no yuav tsaus ntuj lawm lauj. Faj Tim thiaj li nrawm nrooj nce dhau plaws lub roob ntawd rau sab puag nraud mus txog ntua rau ib lub roob mas loj loj tag zog li. Faj Tim thiaj li xam kiag muaj ib tsob ntoo siab siab rau puag saum ub. Faj Tim paub lawm hais tias tus dav li nyug ntawd no mas ib chim zoo caij zoo nyoog nws mam li tawm los mus xwb. Cia kuv ho sim nce mus nyob rau puag saum tsob ntoo loj loj puag saud tos seb ib chim no puas yuav pom tus nyuag dav li nyug ntawd ya sab ntuj twg tuaj. Ces Faj Tim thiaj li txawm nce mus nyob rau puag saum ib tsob ntoo siab siab puag saum hauv roob lawm no na. Faj Tim twb mus nyob rau puag saud zov zov los txog ntua rau thaum yav ib tag hmo dua ntawd, ua cas txawm pom dub lug puag sab qab ntug puag tid uas yog nyob rau sab xis puag tid tuaj. Thaum ntawd Faj Tim pom ya tib thooj dub nciab thaum ya puag tid tuaj mas me me xwb no na. Tab sis thaum nws ya tuaj ze zuj zus ze zuj zus mas loj loj tag zog li. Tab sis thaum tus dav li nyug ntawd ya tuaj txog ntua rau ntawd ces nws kuj tsis pom Faj Tim. Nws txawm ya dhau plaws ntawm Faj Tim ntawd rau sab puag nraum lub zos Moob lawm no na. Faj Tim pom dheev hais tias nws ya puag tid tuaj lawm lauj. Ces Faj Tim thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau Faj Tim. Faj Tim thiaj li tshuab kiag ywg lawg khawv koob rau Faj Tim ob sab tes mus rau ob sab taw. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ua cas Faj Tim txawm cia li yaj ntshis txia ntshis los ua tau ib tug yoov me me. Faj Tim txawm cia li ya nrov les li ntawd mus rau puag tim qab ntug, qhov chaw uas Faj Tim pom tus dav li nyug tawm tid tuaj ntag. Thaum Faj Tim ya mus txog ntua rau puag tid yog ib lub roob no na. Tiam sis nyob rau ntawm lub roob no mas laug tau ib daim lag zeb loj loj luaj nkaus li ob chav tsev, laug puag saum roob los mus ti nkaus rau puag hauv qab roob no, puag hauv taw roob no no ntag. Thaum ntawd Faj Tim paub hais tias ub, ntawm no ces txawm yog lub rooj ntug uas tus yawg Li Nyug no pheej niaj zaus tawm mus los ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau lub rooj ntug ntawd. Faj Tim tau muab lub rooj ntug ntawd xauv cia lawm. Faj Tim thiaj li nce hlo mus zaum kiag rau theem pob zeb uas nyob kiag rau puag saum hauv roob saud tos. Ib chim no seb tus dav Li Nyug ntawd los nws coj tau dab tsi los. Ua cas Faj Tim twb tos tos li ntawd los mus txog ntua rau npaim thaj tsam li 2 moos rau 3 moos ntawd, ces txawm pom ya dub nciab puag tid rov qab tuaj lawm thiab ntag no na. Ua cas txawm ya nrov voog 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 puag tid los mus, ya loo los mus txawb ntua nrov poog rau ntawm ib sab pob tsuas ntawd. Ua cas nws txawm coj tau ob tug tib neeg, yog ob tug txiv neej, mas ob tug txiv neej Hmoob ntawd yog ob tug hluas nyob li uas 30 lub xyoo xwb. Zoo li nkawd ces twb tsis paub dab tsi li, nyo taub hau ntshis rau hauv av lawm xwb. Pom tus yawg Li Nyug ntawd muab ob tug txiv neej Hmoob ntawd tso plhuav rau ntawd, ces tus yawg Li Nyug txawm txav zog rau tom ntej zog. Tus yawg Li Nyug thiaj li nrhab hlo nws ob daim tis los mus ntxuaj no na. Ob peb npuag nrov vij vij voog voog los ua cas nrov nreeg xwb, ua rau daim lag zeb ntawd tsis sawv thiab tsis qhib li. Tus dav Li Nyug rov qab nrhab hlo nws ob sab tis peb npuag nrov voog no los ua cas nrov nreeg thiab xwb. Thaum ntawd tus dav Li Nyug twb siv tag nrho nws cov txuj ci los mus peb npuag ntxiv thiab, ua rau cov xyoob ntoo ntawd ces los nrov nkij nkuaj xwb los daim lag zeb ntawd yeej tsis qhib li ntag. Yawg dav Li Nyug thiaj li hais kiag hais tias, Ua, yog ua li cas lawm thiab ne? Zoo li kuv twb ua raws nraim li qhov uas yawg Ntxwg Nyoog hais lawm na, ua li cas daim lag zeb no ho tsis qhib thiab? Los yog hais tias yawg Ntxwg Nyoog muab lub qhov rooj no kaw rau sab hauv lawm es kuv thiaj li qhib tsis tau? Thaum uas yawg Li Nyug tseem xav li ntawd thiab nkag nkuj nkoos rau pem rau nrad, ces Faj Tim twb tua kiag ib tug xib xub tib teb puag saud tuaj ntsia nkaus rau yawg Li Nyug ib sab tas. Yawg Li Nyug ntog nrov vij voog rau puag nrad sawv tseeg los, tus xib xub ntsia ntseeg rau ntawm yawg Li Nyug ib sab. Yawg Li Nyug thiaj li nthos nkaus tus xib xub rho hlo ntsia kiag tuaj mus no, ua ciav pom Faj Tim sawv nyob rau saud. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau yawg Li Nyug hais tias, Koj puas xav nkag mus rau hauv mas los? Yog koj xav nkag mus rau hauv ces koj thov kuv, kuv mam li qhib qhov rooj rau koj los yeej tau. Thaum yawg Lis Nyug ntsia pom dheev ua ciav yog Faj Tim, ua rau yawg Lis Nyug ceeb kiag ib plhaw tam sim. Ub, tos kuv hais tias ua li cas kuv qhib tsis tau lawm, qhov tseeb tiag ces twb yog koj los sav. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim rov nta loo ib tug xib xub taw ntshis tuaj, seb tam sim no koj yuav yeem swb los tsis yeem swb. Yog koj tsis yeem swb kuv tua kiag koj tam sim no ntag. Yawg Lis Nyug thiaj li lu ib suab nrov nrov tib plhaw, Faj Tim thiaj li tua tib teg nws tus xib xub tuaj mus. Yawg Lis Nyug muab nws ob daim tis los mus thaiv nkaus nrov nrheeb no, ua rau tus xib xub ya plaws lawm thiab. Tab sis thaum ntawd Faj Tim tua nws cov xib xub txuj ci mus rau tus yawg Dav Lis Nyug ntawd, mas ua rau tus yawg Dav Lis Nyug ntawd mas ntshai heev li. Faj Tim thiaj li tau muab tus yawg Dav Lis Nyug ntawd no raws tua ib qho dhau mus rau ib qho. Tus yawg Dav Lis Nyug no txawm nws yuav siv nws cov txuj ci quaj hu kom Faj Tim nruam sim los Faj Tim yeej tsis ua li cas. Siv nws ob daim tis los mus ntxuaj kom Faj Tim ua moov thiab kom tuag los Faj Tim yeej tsis ua li cas hlo li. Thaum ntawd tus yawg Lis Nyug siv siv nws cov txuj ci kawg kev ua tsis tau li cas rau Faj Tim, ces tus yawg Lis Nyug thiaj li muab hauv kev ya khiav lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li tau muab tus yawg Dab Lis Nyug no raws tua mus tau peb hnub peb hmos, ua rau tus yawg Dab Lis Nyug no tsis pom qab yuav khiav tag mus rau qhov twg li lawm. Thaum ntawd tus yawg Dab Lis Nyug thiaj li ya mus thoob plaws rau lub ntuj no, thiab mus ntsaim nyob rau puag tim qab ntug, tsis kav yuav tawm tuaj li lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ces Faj Tim kuj rov qab ya loo los mus txog ntua rau ntawm ob tug ntsuj plig neeg ntawd. Faj Tim thiaj li los mus tuav kiag ob tug ntsuj plig neeg ntawd ob sab tes thiab hais kiag hais tias, ob tug me tub hluas, neb yuav tuaj dab tsi rau tej thaj chaw ntawm no? Ntawm no tsis yog neb chaw nyob chaw pw los kuv yuav coj neb rov qab mus vaj mus tsev tam sim no. Faj Tim txawm tuav kiag nkawd ob sab tes ya plaws rov qab lawm thiab. Nyob rau puag tom lawv lub zos Moob no, ces nyob rau hmo ntawd tus Dab Lis Nyug twb los mus hu li ntawd, ces lawv ob tug neeg twb xiam nyob rau hnub tom qab ntawd. Thaum lawv tab tom muab ua dab ua qhua ntawd kiag xwb, ces ua cas ob tug hluas ntawd txawm cia li hnov xeev rov qab los. Thaum ntawd mas ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawd mas ceeb thiab poob plig tag li. Lawv thiaj li xav zoj thiab hais zom pes zaws hais tias ua li cas zaum no tus Dav Lis Nyug ntawd twb los hu peb ob tug neeg no tuaj lawm, nkawd haj tseem xeev tau rov qab los thiab es yog li cas tiag? Ces ua cas nyob nyob no Faj Tim txawm rov qab los mus txog rau hauv lawv lub zos no na. Faj Tim twb mus tau peb hnub lawm Faj Tim mam li rov qab los txog rau hauv lawv lub zos. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais qhia rau lawv hais tias, tam sim no sawv daws txhob ntshai lawm vim Faj Tim twb muab tus Dab Lis Nyug ntawd ntiab thiab caum tua khiav mus deb heev li, thiab nws yeej tsis kam yuav khiav rov qab los mus nyob rau ntawm lub roob lub zoov no ntxiv li lawm. Ces thaum Faj Tim los mus qhia rau lawv paub li no, lawv thiaj li mam paub hais tias, o, tej zaum yeej yuav tsum yog qhov ntawd lawm ntag. Ntshe yog Faj Tim tau mus tawm tsam tus Dav Lis Nyug no, thiaj li ua rau tus Dav Lis Nyug no coj tsis tau lawv ob tug neeg tus ntsuj mus rau hauv tub tuag teb, es thiaj li ua rau lawv ob tug neeg muaj sia ciaj rov qab los. Thaum ntawd mas lawv zoo siab heev li, ua Faj Tim tsaug tsis txawj tag. Ces thaum Faj Tim twb los mus pab tau lawv li no lawm, Faj Tim kuj tau muab hauv kev tawm ntawm lub zos ntawm no mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Nyob li lub zos ntawm no txij li thaum Faj Tim tau tuaj mus pab lawv li ntawd tag, ces tsis muaj tus Dav Lis Nyug los mus hu lawv li no lawm. Tsuas yog hais tias ntshai nrab ntshai tsov es tsis muaj cuab kav yuav mus yos deb deb lawm xwb. Tab sis yuav hais txog hais tias pheej niaj hmo no tus Dab Lis Nyug ntawd los mus hu lawv es muaj kev ploj tuag li no, ces tsis muaj lawm. Lawv thiaj li nyob nyab xeeb lawm xwb. Ho yuav tig los mus tham txog rau lub sij hawm thaum tus Dav Lis Nyug ntawd ya khiav mus, ua li cas yawm Ntxwg Nyoog tos tos tsis pom yawg Dav Lis Nyug rov qab los li, thiab coj tsis tau neeg los mus rau yawg Ntxwg Nyoog li. Yawg Ntxwg Nyoog thiaj li txib kiag nws ob tug tub qhe hais tias, Hluav taws thiab Huab Dub, neb ho sim tawm mus rau saum yaj ceeb mus saib seb tus nyuag yawg Lis Nyug no, kuv twb kom nws mus ua hauj lwm rau kuv no, ua li cas nws mus ntev niaj lawm ntau hnub tsis pom nws rov qab los li. Nws tsis tuaj them se rau kuv li no li, neb cia li mus cab nws los, kuv yuav coj nws los mus teem txim kiag seb. Thaum ntawd ces Hluav Taws thiab Huab Dub nkawd thiaj li nqa kiag nkawd ob rab ntaj ya plaws, ua kiag tau ib ntshwm hluav taws thiab ib ntshwm huab dub ploj ntais mus lawm. Thaum nkawd ya tawm plaws tuaj txog ntua rau puag sab saum yaj ceeb no tuaj mus nrhiav txog qhov twg los ua li cas du lug lug xwb, tsis pom txog yawg Lis Nyug nyob rau qhov twg kiag li lawm. Thaum ntawd Hluav Taws thiaj li hais rau Huab Dub hais tias, Huab Dub, koj yog tus uas muaj peev xwm mus puv nkaus rau lub qab ntuj no, yog li ntawd koj ho sim mus nrhiav seb ua li tus yawg Lis Nyug no nyob rau qhov twg lawm. Yog thaum koj pom hais tias nws nyob rau qhov twg lawm, koj cia li maj nroos los mus qhia rau kuv, wb mam li ob leeg los mus coj tus yawg Liv Nyug ntawd mus teem txim xwb mas thiaj li yuav tau. Koj ib leeg xwb koj yuav tawm tsam tsis yeej tus yawg Liv Nyug ntawd thiab nawb. Thaum ntawd yawg Huab Dub thiaj li teb ntua hais tias ua li ntawd los mas. Ces yawg Huab Dub thiaj li ya plaws rau puag saum nruab ntug. Ua li cas yawg Huab Dub lub cev txawm cia li yaj ntshis ua tau ib tauv huab dub dub loj loj puv nkaus ntuj. Hnub ntawd ces lub ntuj tsaus tsaus ntxoo ntxoo, cov huab dub no twb ya mus thoob tag rau qhov txhia chaw. Yog li lub sij hawm ntawd cov huab dub no thiaj li nkag mus txhij mus txhua thiab mus thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw. Yawg Huab Dub thiaj li mus pom hais tias, ub, qhov tiag ces twb yog yawg Liv Nyug mus nkaum nyob rau puag tim qab ntug dub uas nyob rau puag saum cov roob liab roob ntsuas roob hluav taws puag saud, uas tsis muaj leej twg tuaj mus txog li lawm. Thaum ntawd kiag xwb, ces yawg Huab Dub pom dheev li no, yawg Huab Dub thiaj li ya nrov rig los mus hais kiag rau yawg hluav taws. Tam sim no pom hais tias yawg Liv Nyug nyob rau qhov twg lawm lauj, tsuas tsuas wb cia li mus tam sim no xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Liv Nyug txawb nyob rau puag saum ib lub roob tsuas siab siab, ib cheeb tsam ntawd mas yog hluav taws thiab yog cua nkaus xwb. Ua li cas cov hluav taws hauv txawm cia li cig thiab loj zuj zus tuaj. Tsis tas li ntawd los ib cheeb tsam ntawd mas tseem yog huab dub ntswj niab tsaus zuj zus ib tog zuj zus tuaj li lawm thiab xwb. Yawg Liv Nyug thiaj li xav zoj hais tias, ab, yog ua li cas thiaj li zoo li no lawm thiab? Tsis yog hais tias muaj ib tug swm zeej dab tsi tab tom yuav los tawm tsam kuv lawm tiag pob? Yawg Liv Nyug thiaj li tsa hlo suab qw ib suab thiab hais nrov nrov hais tias, koj yog leej twg, yog ua li cas koj lam ua li koj rau kuv? Koj heev diam sim tawm plaws los sob. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, yawg hluav taws thiab yawg huab dub nkawd thiaj li tshwm plaws los. Thaum ntawd ua rau yawg Dav Li Nyug ceeb tag li. Ub, yog neb xwb los sav ob tug tij laug, yog ua li cas neb thiaj li ua li koj rau kuv? Thaum ntawd yawg hluav taws thiab yawg huab dub nkawd thiaj li hais kiag rau yawg Liv Nyug hais tias, ua li cas koj pom wb xwb es koj ntshai tag npaum li ko los? Thaum ntawd yawg Liv Nyug thiaj li teb ntua hais tias, ub, tsis yog ob tug tij laug, twb yog hais tias neb ua neb cov txuj ci loj dhau li thiaj li ua rau kuv ceeb lawm xwb. Neb tuaj ntawm no yog muaj hauj lwm dab tsi? Nkawd thiaj li teb ntua hais tias, koj tseem tsis paub koj plaub mob thiab los? Koj tsis tau paub koj txoj kev txhaum li puas yog? Yawm Ntxwg Nyoog twb tso kom koj tuaj coj niag yaj ceeb tus ntsuj mus rau yawm Ntxwg Nyoog no, ua li koj coj tau pes tsawg tus lawm? Ua li cas koj txawm cia li tuaj lawm ploj qab ntais? Koj puas paub hais tias tam sim no peb txiv huab tais Ntxwg Nyoog chim thiab npau taws rau koj npaum li cas lawm? Wb tuaj ntawm no yog yuav tuaj coj koj rov qab mus ntsib peb tus txiv huab tais ntag. Thaum ntawd kiag xwb ua rau yawg Liv Nyug ceeb tag. Yawg Liv Nyug thiaj li hais tias, ub, ob tug tij laug thov txim thiab lauj, cia kuv mam li qhia rau neb hais tias teeb meem yog mus li cas tiag. Thaum no yawg Liv Nyug thiaj li txawm muab kiag qhov teeb meem uas nws ntsib thiab nws tau pom Faj Tim, es Faj Tim tau muab nws raws tua li no, nws thiaj li khiav los mus nkaum nyob rau qhov chaw ntawd lawm. Tham tsuag tsuag ib puas yam tsav qhia tag nrho mus rau yawg hluav taws thiab yawg huab dub nkawd. Thaum ntawd yawg hluav taws thiab yawg huab dub nkawd thiaj li teb ntua hais tias, yog muaj tseeb li koj hais tiag txhob ntshai. Txawm li cas los koj cia li nrog wb mus ntsib kom tau yawg Ntxwg Nyoog tam sim no. Yog hais tias tej uas koj hais ntawm koj muaj tseeb, yawm Ntxwg Nyoog yeej tsis rau lub txim rau koj kiag li, koj tsis txhob ntshai. Ces thaum ntawd yawg hluav taws thiab yawg huab dub nkawd thiaj li tau coj kiag yawg Dav Li Nyug no, ces lawv peb leeg thiaj li ya plaws rov qab lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es txawm kuv muab tham tau li cas los thov sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab. Kuv kuj yuav muab tham los mus sib txuas pes raws, nrhiav sab nraud coj los mus txuas ntxiv rau thiab kom tsheej ib zaj dab neeg ntev ntev li ib xuab moos no rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab cua no xwb. Qhov twg tham yog los kuj yuav, qhov twg tham tsis yog los muab tso pov tseg mus nawb ib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd kuj thov ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej los caum caum kuv txog rau lub sij hawm no thiab. Es thov kom nej ib tsoom mloog sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj khwv txiaj ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav nawb mog. Es yog li no peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm tshiab los yog lwm zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es mam sib ntsib dua, nyob zoo rau nej sawv daws nawb mog.